Үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэриини үөрэ-көтө саҕалыыбын. Бүгүн кулун тутар 15 күнэ үүннэ, онтон күн бэҕэһээ бу Дьэбдьэкиэп күнэ этэ, күнүскүттэн саҕалаан күүстээх ириэрии саҕаламмыта, оннуттан Ол эбэтэр биһиги сандал сааспыт дьэ түргэнник тиийэр буолан оттон күннэтэ халлааммыт сылыйдар сылыйан киһи эрэ сүргэтэ көтөҕүллүөх курдук. Бүгүҥҥү саҥа күн биэриини мин ыытааччы Нюргуяна Батуева ыытыаҕым. 2 чаас устата биһигини кытта бииргэ буолаарыҥ диэн ыҥырабын. Буоларын курдук биһиги 8 9 14 279 22 62 нүөмэргэ WhatsApp илдьиккэ эһиги сонуҥҥутун, улуускутугар нэһилиэкитигэр туох ханнык тэрээһиннэр ыытылла туралларын онон бүгүҥҥү күҥҥэ кимнээх күн сирин көрбүттэринэн эһиги эҕэрдэлэргитин тута ыытыаххытын сөп. Хасыардаттан чэбдик салгыннаах хааскы ылааҥы күн эһиэхэ үтүөнү түстээтин билигин хасыардааҥы күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 16 градус тымныы күнүһүн 7 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 13 күнүһүн 6 градус тымныы, соҕуруу улуустарга 14 күнүһүн 11 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сүрбэ 3 күнүһүн 8 градус тымныы, Өлүөнэ алын тардыытынан 19, күнүһүн 11 градус тымныы. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска сүрбэ 2 күнүһүн 10 градус тымныы буолуоҕа. Халыман Дигил улуустарыгар сүрбэ 7, күнүһүн 18 градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥыга 36, 18, хотугулуу арҕаа улуустарга 34, 14, Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 10 градус тымныы, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метрга тиийэ түргэннээх тыал ырыаҕа бүгүн күнүһүн баара-суоҕа Дьокуускай куоракка 3 уонна 5 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Дьэ ити курдук күн-дьыл туруга убу курдук буолар бу сарсыарда Дьокуускай куоракка оргууйдук хаар кыыдамныыр уоннатын өлгөм хаардаах ол эрэн олус сылаас сарсыарда буолбут. Сэргэхтик үөрэ-көтө бу күнү көрсүөххэ уонна былааннааммыт дьыалаҕыт, соруккут бүгүн күҥҥэ хайаан даҕаны олоххо киирдин. 2 чаас устата быһа эфиргэ үлэлиибит биһигини бииргэ буолуҥ билигин сарсыардааҥы сонуннар. Саҥа күн ыытааччыларыгар махтанабын, салгыы сахалыы тылынан тахсар соннору көрөргүтүгэр ыҥырабын. Үтүө сарданна. Аай хонуктан бэттэх Саха сиригэр коронавируска сыстыбыт дьон ахсаана биллэр бээтэ күҥҥэ сүүсчэкэ киһи аналиһы ыарыы баарын бигэргэтэр. Маны сэргэ тумуу дьаҥ көрдөрүүтэ 25% ол эбэтэр Аҕыс тыһыынчаттан тахса киһи ыалдьыбытын туһунан Роспотребнадзор Саха сиринээҕи салалтата иһитиннэрэр. Онтон Дьокуускай куорат үс нүөмэрдээх балыыһатыгар тымныйбыт, тумуулаабыт дьон бырааска көрдөрөрө үксээн турар. Ону сэргэ коронавирус дьаҥыгар хаптарбыттар ахсааннара биллэ билиннэ диэн быраастар этэллэр. Кэлиҥҥи кэмҥэ ОРВИ-нан уонна грибинэн ыалдьааччы быдан элбээтэ. Ону таһынан ковид случайдар эмиэ бааллар. Биир нэдиэлэ иһигэр биһи поликлиникабытыгар 230 случай буолла. Үксэ улахан дьон. Оҕолор 13 случай көһүннэ. Дьиэҕэ вызов ыҥырааччылар ахсааннара эмиэ элбэх. Киин куоракка саха тылын уонна литературатын учууталлара бүтүн Россиятааҕы конкурс республикатааҕы түһүмэҕэр күрэхтэһэллэр. Улуустартан талыллан 15 уһуйааччы хас да түһүмэҕинэн маастарыстыбатын тургутар, бэҕэһээ аһаҕас уруоктары ыыттылар, кылаас чаастарын биэрдилэр. Бүгүн айар мастарскай диэн түһүмэх буолуоҕа, ол кэннэ 15 кыттааччыттан биэһэ хаалан бастакы миэстэтин күрэхтэһиэхтэрэ. Кинилэртэн кыайбыттара төрөөбүт тыл, литература учууталларын Россиятааҕы конкурсугар барар чиэстэниэҕэ. Дойду үрдүнэн конкурс икки сылын буолар, быйылгы тэрээһин Карачаевскай куоракка ыытыллыаҕа. Регионтан барыттан кыттыбыттара былырыын. Быйыл эмиэ итинник же таһымнаах конкурс буолаары турар Россияҕа. Бу эдэр конкурс быйыл иккис төгүлүнэр ыытыллар. Уонна быйыл сүрдээҕин кэҥээн иитээччилэр эмиэ кыттар буолар чиэскэ тигистилэр. Оскуола оскуола иннинээҕи састаап олор кытары үлэлиир иитээччилэргэ эмиэ итинник анал күрэх тэриллэр буоллар Россия үрдүнэн. Республика үрдүнэн оҕо библиотекалара сылын аайы ыытыллар семинарга кытталлар. Быйылгы сылга оҕо уонна ыччат ааҕыыта смартфон, гаджет үйэтигэр диэн тиэмэҕэ ананна. Тэрээһин кулун тутар уһатта күнүгэр диэри ыытыллыаҕа. Бу кэм устата кыттааччылар лекциялары истиэхтэрэ уонна опыт атастаһыахтара. Тэрээһиҥҥэ уонтан тахса спикер, оҕолору ааҕыыга дьарыктыыр профессордар, преподавателлэр кыттыыны ылыахтара. Ону тэҥэ онлайн форматынан Россиятааҕы государственнай библиотекалартан федеральнай эксперттэр холбонуохтара. Семинар үһүс күнүгэр Нам улууһугар салгыы ыытыллыаҕа. Семинар сыала-соруга диэн бу оҕолорго кинилэр ааҕыыларыгар биһиги сүрүн метод булуохтаахпыт. Тоҕо диэн тоҕо диэтэргин оҕолор элбэх баайыны телефоҥҥа көрөллөр, компьютерга оонньууллар. Ол иһин кинигэ кинигэҕэ оҕолор тардыстыннар диэн бу семинары ыытабыт. Тыйыс айылҕалаах хоту дойдуга биэһинчэ сыл буолан баран саханы иитиини сөргүттүлэр. Ол курдук Муома улуһун Чыбааҕылаах нэһилиэгин олохтооҕо Албан Старков улуус үрдүнэн соҕотох саха ынахтарын көрөр-истэр. Кини икки сыллааҕыта Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан сүөһүлэрэ илдьэн күн бүгүн уонтан тахса төбөлөөх. Тус хоту от оттооһун төһө да уустук уонна чэпчэкитэ суохта буоллар, хоһуун дьоннор өбүгэ төрүт дьарыгын инникитин өссө кэҥэтэр былааннаахтар. Билиҥҥи туругунан саха таҥын ахсаана элбии турар. Улууларын былырын индигирэбэттэн улаппыппыт. Ойбонтон. Тымныы ууну иһиэхтээх онотон кэнэҕэс дойдубар ураһа хонуутуга өбүгэм сиригэр күөлтэн уулатыахтаахпын. Күөл уутары иҥэмтэлээх буолуо диэммин. Билигин буоллаҕына бу кран уутуттан элбэтиигэ. Манна буолла куһаҕана диэн хайа дойдуна сир кыылана элбэх. Субучааска сонуммут итинник салгыы тылы саҥа күн ыытааччыларыгар биэрэбин. Кэсэхэ диэри. Үмүт үтү үтүө күн үксээтин, үтүөтэ үксээтин, саҥа күн саргыта ситиһиилээх буоларгар баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн биэриини көрө истэ сэргии олороҕут. Онтон бу сарсыарда биһиэхэ үгүс элбэх ыалдьыттар кэлээри сылдьаллар. Ол курдук бэҕэһээ үөрүүлээх сонун буолла. Өр кэмҥэ балыһаҕа сытар оҕолор кинилэр бу оскуолатааҕы программанан үөрэнэр кыахтанылар. Ол курдук бастакы нүөмэрдээх республикатааҕы национальнай кииҥҥэ бу былаһаакка үлэтин саҕалаата. Бу туһунан сиһилии кэпсии кэлиэхтэрэ. Тыыннаах дорҕоон үбүлүөйдээх уон сыла, онон ыытааччылар Марина Пермякова, Иван Тарасов биһиги студиябытыгар кэлиэхтэрэ. Итиэннэ улуустартан Кэбээйи Сиэгэн күөлүн оскуолатын үбүлүөйүнэн муус устар бэстибээл туһунан уонна өссө эмиэ Уус Алдан Мүрүтүттэн эмиэ ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Онон дьэ кэпсэтиини көрөөрүҥ, тута ыйытыыларгытын эмиэ ватсапка эмиэ суруйа ыыта олоруоххутун сөп. Онтон үүммүт үтүө сарсыардаҕа бүгүн биһиэхэ сулустарбыт тугу түстүүллэрий, сүбэлииллэрий гороскоп. Хой, тугу оҥоруоххун, ситиһиэххин баҕараргын бэйэҥ эрэ билэҕин. Былааннарыҥ туолаллара, олоххо киирэллэрэ эйигиттэн ураты атын кимтэн даҕаны тутулуга суох. Чуолаан, бүгүн. Оҕус, тугу эмэ саҥаны, сонуну киллэрэр туһуттан олоххун уларыта сатаама. Туох даҕаны сонун суоҕа эйигин соһутуо суохтаах. Ол аата барыта этэҥҥэ, аргыый наллаан, кэминэн баран иһэрин бэлиэтиир. Игирэлэр, чуумпуга бэйэҥ бэйэҕэр хаалан ордук сынньаныаҥ. Ол эрээри бүгүҥҥү күннээххэ соҕотох хааларыҥ уустуктардаах буолуон сөп. Саатар улахан тыастан-уустан, айдаантан туора тутта сатаа. Араак, бүгүн күүскүн Араак, бүгүн күүскүнэн-уоххунан, сэниэҕинэн баараҕай көлөҕө тэҥнээххин. Хайа да харгыстартан чаҕыйбат, кыһалҕаны ааһан иһэн баһаарар модун күүһүҥ киһи аайы баар буолбатах. Хахай, санааҕар оҥорон да көрбөтөх туох эрэ ураты дьарыгы ылсыаҥ. Ону олоххо киллэрэргэ бары кыаххын ууруоҥ. Кытаат, бу барыта халтайга буолбатах. Кыыс, үлэлиир эйгэни, сөбүлүүр дьарыгы кэҥэтэр, хаҥатар хаһан баҕарар үчүгэй. Эн ону сөбүлүүгүн. Бу хаачыстыбаҕын илдьэ сырыт, тэтимҥин ыһыктыма. Ыйааһын. Эмискэ тугу эрэ айыаххын, тутуоххун баҕараҕын. Сүрэҕиҥ тугу сүбэлиирин иһит, ол эрээри өйүҥ онуоха утарылаһыан сөп. Өрө барбакка киһи сиэринэн сырыттаххына барыта табыллыаҕа. Скорпион. Бары кыаххын, өйгүн-санааҕын үлэҕэр уураҕын. Этэргэ дылы, үлэҕэр умса түспүккүн. Бэйэҕин эмиэ санаа, аҕыйах күннээх сынньалаҥ кыаллыбат буоллаҕына, саатар, аҕыйах чаас тиэрэ түһэн сытарыҥ буоллар. Охчут. Эн туора дьон санаатыттан, саҥатыттан наһаа тутулуктанаҕын. Өйдөө, хас биирдии киһи кэрэ, хатыламмат ураты. Ханнык да түгэҥҥэ бэйэҕинэн буол, ол эйигин ордук киэргэтэр. Чубуку, дьону кытта элбэхтэ кэпсэтэ, алтыһа сатаа. Санааҥ түспүт буоллаҕына, санааҕын көтөҕүөхтэрэ, сүбэ-ама биэриэхтэрэ. Ойуурдаах куобах охтубат диэн мээнэҕэ эппэттэр. Күрүлгэн, бүгүҥҥү күҥҥүн истиҥ мичээринэн көрүс, өрүү үөрэ-көтө сырыт. Кыраттан санааҕын түһэримэ, алтыһар дьонуҥ эйиигиттэн, эн үөрүнньэҥ майгыгыттан күүс-сэниэ ылан кынаттаныах курдуктар. Балыктар, тугу да кыайан олоруппаппын дии саныыгын, ол эрээри алҕаһыыгын. Саатар холонон көр. Эн ылсыбыт дьыалаҕын түмүгүн көрдөххүнэ эрэ уоскуйаргын өйдөө, хаһан да хойут буолбатах. Үүммүт үтүө сарсыарданнан өссө төгүл күндү көрөөччүлэрбит, уоннаттан күннэтэ биһиги олохтон үөрүүнү, чаҕылхай үтүө түгэннэри сомсон ылыахха, уонна билигин дьэ тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Республикабытыгар үгүс тэрээһиннэр ыытылла тураллар, олортон биирдэстэрэ бу Мэҥэ Хаҥаласка УАЗ массыыналаахтар күрэхтэрэ ыытыллыбыта, олонтон хаартыскалар көрдөрөбүт. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа алааһыгар тоҥуу хаарынан УАЗ массыынанан айаҥҥа Snow Race 2023-тэн олус тыҥааһыннаах күрэх буолан ааста. Республика араас муннуктарыттан барыта 4-5 хамаанда кыттыыны ылла. Оннуттан хубу курдук биһиги эр дьоммут ох курдук оҥостон, хубу курдук кинилэр санааларын бөҕөргөтөр, көҕүлүүр күрэхтэр өссө даҕаны үксүү туралларыгар баҕарабыт. Сөп, онтон билигин салгыы иккис тэттик сонуммутугар киириэхпит. Ол курдук Нерюнгрига дьэ биир подъездка олус ураты көстүү баар буолбут. Арай эһиги айаннаан бу дьиэҕитигэр кэллигит, арай дьиэҕитигэр бу подъездка киирээҥкитин кытары тула бу курдук түмэлгэ киирэн кэлиэххитин сөп эбит сөп музейга. Элбэх квартиралаах бу Нерюнгри оройуонугар элбэх квартиралаах подъездтарын хубу курдук сөҕүмэр талааннаах киһи киэргэппит, оҥорбут, саха кэрэ маанылаах айылҕатын баайын, кыылын-хүөлүн хубу курдук уруһуйдаабыт, уоннаттан кэлэннэр бу курдук чуучулалары даҕаны көрөннөр, бэйэтэ оттон босхо музей уонна хас биирдии киһи маннык олорор дьиэтигэр, тэлгэһэтигэр, подъеһыгар убаастабыллаах сыһыаннаах буоллаҕына, оннутун бэйэтин инник кэрэтиттэн, үтүөтүттэн үллэстэр буоллаҕына, наһаа үчүгэй киһи барыта өрө тардыныы этэ, оннуттан кэрэни кэрэхсиэ этэ. Билигин биһиги улуу Кытай дойдутугар тиийэбит. Сөп, ол онуттан өссө кэпсиэхпит, сырдатыахпыт. Онуттан билигин биһиги биэриибитин хасыардаттан көрүҥҥүт эһиги үөрүҥ, көтүҥ, сүргэҕит көтөҕүлүннүн, өссө даҕаны WhatsApp илдьиттэргитин, сонуннаргытын биһиэхэ ыытаарыҥ билигин реклама. Өссө төгүл үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, үөрэ-көтө мичилиэ сылдьыахха, уоннуттан сандал сааспыт кэлэн, киһи эрэ сарсыардаттан сүргэтэ көтөҕүллэр, күммүт чаҕылхайдык тыган, онтон сардаҥаларынан хас биирдии киһиэхэ бэйэтин витаминин бэрсэр. Онтон хас биирдии дьиэҕэ, дьиэ кэргэҥҥэ сандалыга биһиги күннэтэ остуолбутугар туга суох олорбоппутуй диэн килиэбэ суох биллэн турар хэп. Онон дьэ бу Нөмүгүтээҕи килиэби оҥорор собуот Саха сирин олохтоохторун доруобуйаларын туругун бөҕөргөтөр сыалтан саҥа олус туһалаах ды битэмииннээх килиэби таһаарда. Бу килиэп эпидемиологияҕа уонна гигиенаҕа киинин лабораториятыгар анал чинчийиини ааспытын түмүгэр буһан тахсыбыт килиэпкэ Д битэмиин нуормаҕа эппиэттиир састааба баара быһаарыллыбыта. Ону таһынан бу килиэпкэ эбии магний, железо уонна фолиевая кислота баар буолан, Д битэмиин иҥэмтэлээх буоларыгар туһалыыллар. Д битэмииннээх килиэп атыыга тахсан турар, онон хас биирдии ыал доруобуйаҕытын көрүнэн, нөмүгүтээҕи килиэби оҥорор собуоттан, оҥоһуллубут собуоттан туһалаах килиэби ылан, ыларгытыгар биһиги сүбэлиэ этибит. Оннуттан эдэрдиин эмэнниин биһиги чөл туруктаах буоларбытыгар биллэн турар бэйэ бородууксуйата аһылыга буолар. Онтон күндү кэрэ аҥаардарга буоллун, эр дьоҥҥо да буоллун, саха сатаабата суох кинигэни биһиги этиэ кэпсиэ билиһиннэри этибит өссө төгүл олох хубу кинигэни эһиги ылаҥҥыт ханнык баҕар маастар-кылааһы тута бу сигэннэн киирэҥҥит саха сатаабата суох биириилэрин быһа биэриилэрин көрүөххүтүн сөп итиэннэ хаартыскалардаах уонна бу оҥорбут маастардар кинилэр оттон сирэйдэрин хайдах быһыылаахтарын уонна оттон хаамыытынан бэйэҕитигэр үйэлээх өйдөбүллээх бэлэҕи оҥостуоххутун сөп диэн. Бу курдук иһитиннэрэбит уонна кэпсиибит. Хөп, онтон саха сатаабыта суох кинигэни эһиги бу НВК дьиэтиттэн бастакы этээстэн ылыаххытын сөп уонна айар национальнай кинигэ элбэх филиалларыгар баар буолуоҕа. Билигин чөл олоххо биһиги өрүүтүн тардыһыахха уонна дьон-сэргэ спордунан дьарыктанара элбээтэ диэн этиэххэ наада. Ол биллэн турар кэрэхсэбиллээх. Дохсун спорт киинигэр ох саанан ытааччыларга күрэх буолла. Биһиги устар бөлөхпүт баран бу дьарыктаныы хайдах буолбутун сиһилии билистэ. Билигин кэлэр материалга көрүөххэ. Саха омуга ох сааны былыр булка-алка туттара. Сыл-хонук кэм-кэрдиис уларыйыытын кытта өбүгэ саҕаттан кэлбиттэрил күн бүгүн умнуллубакка спорт биир сэҥээриилээх көрүҥүгэр кубулуйда. Дохсун спорт киинигэр оҕунан ытааччылар баскыһыанньаттан ураты хас күн ахсын дьарыктаналлар. Биһиэхэ үчүгэй диэн травмоопасная суох, уонна арыы били нагрузката кыра, били оҕолор кыра сылдьаннар наһаа нагрузкаларын сөбүлүүрэллэрин сөбүлээбэттэр бытын то охсо өссө интэриэһинэй элбэх киинэ мультик баар эти храброе сердце мин көрөн бараннар хорох кыргыттар ону сөбүлээн бараннар фанаттааннар манна кэлээччилэр. Тренердэр дьарыктанар бөлөх түмсүүлээх буолуохтаах дииллэр, эти-сиини эччийээһинтэн ураты уһуйааччы оҕолорго бэйэ-бэйэни кытта алтыһыыны, өйөһүүнү сайыннарар сыаллаах үлэлиир. Мария Тараярова оҕунан ытыынан дьарыктаммыта бэһис сылыгар барда. Кубок генпрокурора диэн Арассыыйатааҕы таһымнаах күрэххэ кыайан успуорт маастарын нуорматын толорбута. Бу спорт кыраһыабай көрүҥнээх, урукку психологически там бэйин хайдах уоскутаргын билиэххин сөп. Там көссүгэр баҕар туһалааҕа буолуо. Оҕунан ытыы тэтимнээхтик сайдан иһэр. Инники сылларга бу көрүҥҥэ олус аҕыйах күрэхтэһии ыытыллар буоллаҕына, билигин биллэ-көстө элбээн, оҕолор ситиһиилэрэ үгүс. Билигин бу 18 метра ытабыт дистанцияҕа. Бити более улахан буолан, улахаттар более уһун дистанция ыталлар. Оттон кыракыйдар более кыракый, например, 12 метраҕа. Оттон более разминкаларга игин 3 метра ытаччыбыт. Бу көрүҥүнэн ким баҕалаах сааһыттан тутулга суох дьарыктаныан сөп. Хаһан баҕарар саҕалыырга уустуга суох диэн ыт дьон кэпсиир. Хас баар хаастарын дьарыктанан хаалыах хаһар олор оҕолор 11 хаастарыттан кэлэллэр, манна 10 хаастаах оҕолор бааллар, уонна өссө эбиитин дьоннор кырдьар хаастар да кэлэллэр. Уонна маастардарын да оҥороллор, международниктарын да оҥороллор. Бу биһи ааспыкка чемпионат России Питер биир киһи 55 сааһыгар мастер спорта международный класс ылбыта, уонна Кубок России кыайбыта. Хаһан баҕарар успуордунан дьарыктанары саҕалыыр хойут буолбатах, ол да буоллар төрөппүттэр оҕолоргутугар успуорка тапталы кыра саастарыттан иҥэрэргэ дьулуһуҥ. Бу курдук күүһү-уоҕу түмэр санааны сааһылыыр успуорт көрүҥэ өссө да инникилээх. Ньукулай Сүөдэрэп, Андрей Асекритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Өссө төгүл үтүө эргэ хасырданан күндү көрөөччүлэрбит биһиги студиябытыгар дьэ ыалдьыттарбытын биир-биир көрсөн саҕалыыбыт. Ол курдук үөрүүлээх сонун буолла диэтибит. Бу өр кэмҥэ сытар биһиги кырачаан оҕолорбут билиини ылар кыахтаннылар. Ол курдук үөрэнэбит билэбит диэн инновационнай үөрэх былаһаакката бастакы нүөмэрдээх республикатааҕы киин балыһаҕа бэҕэһээ үөрүүлээх арыллыыта буолла. Бу Россияҕа 2014 сылтан үлэлиир уонна Россия 60 куоратыгар бааллар Калининградка, Владивостокка. Билигин сиһилии ыалдьыппытын кытары кэпсиэххэ Саха Республикатын саҥа технологиялар институтун эбии профессиональнай үөрэхтээһин автономнай тэрилтэтин дириэктэри холбуйааччы Татьяна Александровна Сметанина. Татьяна Александровна түһэ сырданан. Түһэ сырданан. Эҕэрдэ буоллун. Дьэ, онуттан бу маннык бырайыак былаһаакка биһиэхэ киирэригэр холобура эһиги үлэлэһэҥҥит, туруорсаҥҥыт олоххо киирдэ дуо эбэтэр бу былаан быһыытынан маннык киириэхтээх диэн этэ дуо? Ото бу эһиги курдук уопсайынан дойдубут үрдүнэн бу бырайыак 2014 сылда киирбитэ. Тати 60 куорат диэтэххэ уопсайынан 32 региоҥҥа билигин дойдубут үрдүнэн баар. Онтон биһиэхэ 2018 сыллаахха балаҕан ыйын 5 күнүгэр арыллыбыта. То маннык диэн эттэххоттон анаан-минээн биһиэхэ бу бырайыагы Москва куоракка тон бэл федеральнай оҕо медицинскай киинигэр гематологии, онкологии и иммунологии диэн Дима Рогачев аатынан медицинскэй оҕо киинигэр баар буоллаҕа дии бу бастаан бу проект. Ону Федосия Васильевна Габышева бу бырайыагы биһиэхэ тон республикабытыгар аҕалан биһиги бу 18 сыллаахха киинини арыйбыппыт. Сөп, оннотон бу национальнай ти бастакы нүмердээх республикатааҕы балыһаҕарылына, но бу манна холобура оскуола иннинээҕи оҕолорго диэн этэ ду, манна усенан жарык үөрэх хайдах барар? Үөрэх хайдабытын биһи бастакан тонто манна диэтэхэ биһиги министерствобыт үөрэҕин уонна наукатын иһинэн перекээс тахсыбыта. Бу биһиги институппут кинини бу бырайыагы методически координируйдуур. Онно буллаҕына биһиги үс буолтан нучалы иттаха трехсторонное сотрудничество буоламмыт национальный медицинский киин уонна отут куорат 35 нүөмэрдээх орто оскуолата буоламмыт, оны бу биһи институппут буоламмыт, оттон бу проегы тон илдьэн үлэлээн сылдьабыт. Отон бу уонаҕа сыллаах карьербытыгар биһиэхэ бастаан оскуола оҕолоргар диэн аналлаах диэн арыйбыппыт. Биһэҕэ бүгүн эппиккитин курдук биһэҕэ улахан тон үөрүүлээх күн буолла. Биһиги бу оҕо уһуйааныгар аналлаах диэн уже хайысхабытын арыйдыбыт. Отон биһиэхэ ол хайысханы куорат 11 нүөмэрдээх уһуйаана иилээн хаҕалаантон методически көрөн, кинилэр педагогтарын били педагогическай ресурстарын диэби кадровый ресурстарын туттаммыт маны үлэҕэ киллэриэхтээхпит. Оскуолаҕа киирээри бу подготовка диэн болар болла ди бэлэмниир үөрэх. Оттон оскуолаҕа диэн да болбакка бу 35 нүөмэрдээх оскуола опсай үөрэхтээһини биэрэр. Биһиги институппут эби үөрэхтээһини биэрэр. Оттон национальный медицинский киин хим бит биһиэхэ манна этэргэ дылтын элбэх условияны оҥорор буоллаҕа дии. Оҕол биһи ыллыбыт таҕаны бараммыт оҕолору үөрэтэн барбаппыт. Хас оҕо биирдии манык хим бир эмтэнэ кэлбит оҕолор буоллаҕа дии. Бу туругун көрөн, психофизиологическое состояниетын көрөн, кини режимигэр биһи сөп түбэһэн барытын тэҥҥэ барытын бэбэбитин кытары болдьоһоммут бараммыт оҕолору үөрэтэбит. Оттон кыаллар буоллаҕына оҕолору бараммыт палатаҕа үөрэтэбит. Палатаҕа үөрэтэбит. Биирдилээн. Хэп, онтон кыаллыбат буоллаҕына оттон дистанционно үөрэхтээһин бу кыаллар табыллар технологияларын туттаммыт эми үөрэтэбит. Оттон уопсайынан бу проект бастаан арылларыгар биһиэхэ онкология отделениеларыгар үөрэнэр оҕолоругар диэн үксүн хайысхалаах этэ. Оттон билигин төһө кыалларынан биһиги атын отделениелар эмиэ хабаһатыыбыт. Өскөтүн бу оҕото төрөппүтүн кытары өр кэмҥэ сытар буолар буллаана, оттон маннык условиялардааҕа буолуо дьэ. Аха, условиялардаах. Оттон уопсайынан биле хас биирдии туохпут биһиэхэ хокуоннарынан болар була. Оттон уһун уһуннук балыыһаҕа бу эмтэни сытар диэн хүрбэ биир күнтэн хаҕалаан диэн буолар. Оҕолун болотон онкология отделениетыгар билэргит курдук оҕолор өр сыталлар. Ону именно бу кинилэр бэйэлэрин эйгэлэрин бу үөрэх оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар оҕолор били хүдэрбэтиннэр диэн бу бэйэлэрин били этэргэ комфортно буоларын туһугар биһиги кинилэргэ бу үөрэхтээһин эйгэтин эми үөрэх эйгэтин оҥорон биэрэбит. Холобура учууталы кытары утары көрсөн олорон, оннотон үөрэх систематынан да буоллун, онно эппиэтинэстээх буолууга кинилэр эмиэ хим бир үөрэнэр, билиини ылар толору бырааптаах буоллахтара дии. Ото хас биирдии ол оман балыыһаҕа сытаммыт оҕолор эрэ буолбаккабыт төрөппүттэри кытары эмиэ ыкса бииргэ үлэлиибит. Оттон биһиэхэ үчүгэй диэн маннык диэн иттэххэ биһиги министерство үөрэх уонна наука министерствота уонна министерство здравоохранения эми өйүүллэр биһи проектпытын. Ити бастакы нүмердээх республиката национальный балыһаҕа диэтибит уонна өссө ханна бааллары бу хахахиригер. Хахиригер оттон бу бүгүҥҥү туругунан диэбит бу биһиэхэ национальный кииннэри бар оттон баҕа ханаалар бааллар өссө да кинини бу проегы кэҥэтэн улустарга дуубутун фтизиатрия диэн түнеметинник туоҕу көрөбүт булааҥҥа эми. Уонна ити эбии үөрэхтээһиҥҥэ холобура төрөппүттэри кытары эми үлэлэһэбит диэтииччи, онно холобура хайдах буолар? Оттон төрөппүттэри кытары хим бир хас биирдии төрөппүт оттон бу балыыһаҕа сытар условияҕа буоллаҕа дьону кинилэргэ эмиэ психологическай маннык көмө да оҕолорун кытары хайдах бу били хас биирдии төрөппүт оттон биһи бэйэбит оҕолорбут сайдалларын туһугар интэриэстээх буоллахпыт. Бу түгэрин хайдах үлэлиэххэ хөбүүйүн диэн. Оттон эбии үөрэхтээһин эрэ буолбат орто ото бу оскуолабыт уопсай орто оскуола программатын эмиэ ситиһэригэр диэн эмиэ биһиэхэ 35 нүөмэрдээх оскуола үлэлэһэр. Оттон 35 нүөмэрдээх оскуола уопсайынан ити балыыһаҕа өр сытар оҕолор иҥин ыраах дьарыктаммыт уже хаһыс да 2008 сылтан дьарыктаналлар кинилэр. Аха, уонна холобура бу манна ити 30 хас нүөмэрдээх оскуола диэтиҥ? 35 нүөмэрдээх. 35 нүөмэрдээх оскуола, оннуттан атын оскуолалар, учууталлар бэйэлэрэ маннык кыттыһыахтарын сөп дуу, эбэтэрин олох чопчу эһиги этиигитинэн, ыйыгытынан? Оттон биһи буоллаҕына флагманскай площадкатын кытары тон били проект хаалаабыт коллегаларбытын кытары соглашение түһэрсиппит. Биһиги куораппыт үөрэҕин халалтата, онно 35 оскуола министерствебит, уонна бу биһи институппут. Оттон бағалаах төрөппүттэ учууталлар баалар болота биһи үөрүтүбүт палади, онно оҕолорго мебели туспа тоҕор этэрээһин проект хагалаан эдэр учууталлар игин наһаа болу этэ. Саҥа идеяларынан, саҥа ханааларынан кэлэн кыттаалар курдук. Онотон төрөппүттэргэ, оҕолорго, учууталларга, педагогтарга ди эҕэрдэ тылгын бағаһынааҕына диэххин сөп. Оттон булаана бу биһигиэхэ бүгүн эппитим курдук бэһэҕэ улахан тэрээһин буоллутун өссө даҕаны биһиги бырайыакпыт сайда үүнэ турдун баҕарабын. Онно бу тон түгэннэн туһанан биһиэхэ быйыл педагог сыла билгэрилибде онна дойдубутугар опсайынан тонна учууталларга өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэри, чыпчааллары, онно оҕолорбут куруук бээлэрин ситиһиилэринэн биһитин тон үрдүк өтүтэ турдулуннар. Татьяна Александровна кэлин ылдьытаабытыгар барҕа махтал боллун, оннуттан хаамай хүрүнэ оҕолорбут барахсаттар тэҥҥин ылдьыбакка сүр туруктаах арыттаннар, оннуттан билиини билиннэр, иҥэриннэр, оннуттан тэҥҥэ сырыттыннар билигин кылгас реклама тохтобул. Сонун салгыбын. Арктиканы урукку чөлүнэн төннөрүөххэ диэн этиинэн Чистая Арктика федеральный проект иитинэн Сэбиэскэй Союзаҕына Арктиканы күүскэ баһылыыр кэмнэргэр хаалларбыт бөхтөрүн хомуйууга үлэ барар. Бу программа республикаҕа 2021 сылтан үлэлиир. Ааспыт сылга Булуҥ уонна Усуйаана оройуонтан 108 гектардаах сиргэ 3 тонна бөҕү саҕа хомуйдулар. Программаҕа 130 волонтер кыттыста, бу сылга Аллайыаха уонна Үөһэ Дьааҥы улуустарын хабыахтара. Федеральный центрда көмөлөһөллөр эме дьонунан федеральный волонтердар кэлиэхтээхтэр, аты биһиэми нэһилиэнньэбит поддержкалыы дьаһаныыбыт, онно буоллаҕына тэрилтэлэр техникаларын туттуохпутун наада. Бу металлолом буолар буоллаҕына специализированная техника буолуохтаах. Металл хомуйар компаниялары биһи тэрийэммит, кинилэр техникаларын туттан бу үлэни ситиһилээхтик ыытыахпытын наада. Биир кэлим оҕоҕо босуобуйа сокуона олоххо киирбитин кэннэ Саха сиригэр тустаах көмөнү 429 оҕоҕо уонна 982 ийэ буолаары сылдьар дьахталларга анаатылар. Бу күҥҥэ диэри Россия социальнай фондаҕа Саха сиринээҕи салаата миллиард 201 мөлүйүөнү аһарта. Сайаапканы бигэргэтиэхтэрин иннинэ дьиэ кэргэн 12 ыйдааҕы дохуотун ааҕаллар. Ити эрээри эрдэ бэриллэ сылдьыбыт оҕоҕо босуобуйатын суумата итиннэ киирбэт. Өскөтүн кулун тутар ыйга сайаапка киирбит буоллаҕына, ааспыт сыл олунньу ыйыттан 2023 сыл тохсунньутугар диэри дохуотун ааҕыахтара. Онтон босуобуйаны дьиэ кэргэн биир чилиэнигэр тиийинэн олоруу кээмэйэ тиийбэт буоллаҕына биирдэ ананар. Ордук олунньуга кулун тутарга үгүс киһи тымныйар тумуулур, билигин республика үрдүнэн аҕыс тыһыынча кэриҥэ киһи дьаҥҥа хаптарда диэн Роспотребнадзор Саха сиринээҕи салаата иһитиннэрэр. Маныаха күһүн быһыыны ылбыт дьон тумууну чэпчэкитик аһарар диэн этэллэр. Дьокуускай бастакы нүөмэрдээх поликлиникатыгар ааспыт күһүн быһа холоон 48 тыһыынча киһи быһыыны ылбыт. Онтон билигин балыыһаҕа күҥҥэ ортотунан 100-тэн тахса дьаҥҥа хаптарбыт сибикилээх дьон бырааска кэлэн көрдөрүллэр. Алтон чакатыгар тумууну бигэргэттилэр. Билиҥҥи көрдөрүүнэн олунньу ыйтан тумуунан ыадьыы аҕыйаата. Сүнньүнэн оскуола оҕолоро, уһуйаан оҕолоро ыадьаллар. Оннук. Оттон хамсык ыарыытын этэр буоллахха, хамсык ыарыытынан көрдөрүү биир кэм. Онно биһи поликлиникабытыгар өрөбүлэ суох вакцина туруорабыт. Сарсыарда аҕыстан киэһэ аҕыска дылы ким баҕалаах кэлэн вакцината ылын диэн ыҥырабыт. Аныгы кэм социальнай-экономическай туруга социальнай эйгэҕэ саҥа быһаарыылары уонна олуктары эрэйэр. Ол быһыытынан бэҕэһээ пенсионнай уонна социальнай страховкаҕа туһуламмыт бүтүн республика таһымнаах мунньах ыытылынна. Манна ааспыт сыллааҕы түмүктэри 2023 сылга туох сорук турарын торумнаатылар. Былырыыҥҥы сыл түмүгүнэн икки пуонда уопсай ороскуота 110 миллиард солкуобайынан сыаналанар. Бу сылга үктэнэн баран пенсионнай уонна социальнай страховка систиэмэтин биир ситимҥэ холбоон, дьон-сэргэ, судаарыстыба уонна бизнес салаатыгар өҥөнү туһаныыга судургу хардыыны оҥордулар. Ити мунньахха 34 районтан отделение директордара кэллилэр. Билигин буоллаҕына 2022 сыллааҕы үлэбит түмүгүн көрүөхпүт. Уонна 2023 сылга сыалбытын сорукпутун көрөн истэн билсиһиэхтаахпыт. Сарсыардааҥы сонуммут итинник күн устата сахалыы тылынан тахсар сонуннары көрөргүтүн умнумаҥ. Көрсүөххэ диэри. Үтүөнү түстээн, кэрэни кэрэхсээҥ, үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, бука барыгытыгар бүгүҥҥү үүммүт үтүө сарсыардаҕа ситиһиилээх, таһаарыылаах күнү эрэ баҕарабын. Бүгүн кулун тутар 15 күнэ үүннэ, сандал сааспыт кэлбитэ олус даҕаны үчүгэй. Онтон сандал саас хайдах эрэ киһи сүрэҕэлдьиир, битэмиинэ тиийбэт курдук буолар түгэннэр эмиэ олус элбэхтэр. Онуохуттан буолар биллэн турар киһи оттон үчүгэйдик иҥэмтэлээх продукцияны аһылыгы сарсыардаттан сиэтэҕинэ кини эрчимнээхтик, тэтимнээхтик күнүн атаарар. Онтон Нөмүгүтээҕи килиэби оҥорор собуот Саха сирин олохтоохторугар бу курдук Д витаминнээх килиэптэри бэлэх уунар. Бу килиэп эпидемиологияҕа уонна гигиенаҕа киинин лабораториятыгар анал чинчийиини ааспытын түмүгэр буһан тахсыбыт килиэпкэ Д витамин нуормаҕа эппиэттиир састааба баар быһаарыллыбыта. Ону таһынан бу килиэпкэ эбии магний, железо уонна фолиевая кислота баар буолан Д витамин иҥэмтэлээх буоларыгар туһалыыллар. Д витаминнээх килиэп атыыга тахсан турар, онон хас биирдии ыал доруобуйаҕытын көрүнэн, туһалаах килиэби ылан чөл туруктаах сылдьаргытыгар баҕарабыт. Минньигэстик тотоойутук бу сарсыарда аһааҥ уонна бу күнү эрэллээхтик көрсөргө бэлэм буолуҥ. Бүгүн саха телевидениетыгар күнүһүн эйгэ биэрии тахсыаҕа, онтон бүгүҥҥү биэрии доруобуйаҕа туһуланыаҕа. Ол курдук, байыаннай сулууспалаахтар оҕолоругар чэбдигирдэр лааҕырдарга босхо путевка, инсульту утары саҥа ньыма, тромболизис көрдөрүүтэ, инсульттан харыстаныы, оҕо доруобуйата, доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолорго специалистэр тустаах сүбэлэрин этиэхтэрэ, иһитиннэриэхтэрэ уонна уһун кыһын кэнниттэн былчыҥ булуоктарын устуу, уҥуоҕу сүһүөҕү эрчийии, лимфаны хамнатыы актыыбынай аҕам саас диэн бу курдук эһиги эйгэ биэрини бүгүн 12 час 15 мүнүүтэҕэ көтүппэккэ көрөөрүҥ диэн көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Оннуттан 12 час 10 мүнүүтэҕэ буолуоҕа, уонна тута исписэлиистэртэн эһиги эмиэ WhatsApp-ка илдьиттэргитин, ыйытыыларгытын тута этиэххитин, иһитиннэриэххитин сөп. Быйылгы 2023 сыл Саха сиригэр үлэ сылан сылынан биллэриллибитэ, онон сиэттэрэн саҥа күн биэриигэ биһиги үлэһит дьону сырдатабыт кэпсиибит. Билигин кэлэр сюжекка ураты идэлээх кэрэ куону көрүөххэ, сэргиэххэ. Бу электротехническая лабораторияҕа баран иһэбин. Билигин испытание оҥоруоҕум. Электрическай перчаткалары испытывайдахпыт. Наталья Коротких 2017 сыллаахха Москубатааҕы Горнай институтун бүтэрбитэ. Билигин Дьокуускай куорат иккис нүмэрдээх ГРЭС станциятыгар инженер туоһунайыгар үлэлиир эдэр исписэлиис. Докумуону кытта үлэлиирин таһынан, анал лабораторияҕа чинчийии үлэтин ыытар. Бу диэлектрическай перчатка ылып, бу маны буоллаҕына бастаан испытание оҥоруохпут иннинэ на герметичность бэрэбиэркэлиибит. Халгынынан толорон баран проколлааҕын хуоҕун бэрэбиэркэлиибит. Бу буоллаҕына туох испытание оҥорор аппарат бу диэлектрическай перчаткалары бэрэбиэркэлиир. Үлэм үлэм соруга диэн оборудованиены кытта үлэлиибин. Высоковольтное оборудованиены кытта сүрдээх эппиэтинэстээх. Онно элбэҕи үчүгэйдик үөрэтиэххэ наада. Онно элбэх бэйэтэ ыараханнардаах. Үрдүк вольтаах оборудованиеҕа эр дьону кытары тэҥҥэ кыыс үлэлиирин күннэтэ көрбөккүн. Наталья саҥа үөрэҕин бүтэрэн кэлэн, бу уустук идэҕэ бэйэтин буларыгар биир идэлээхтэрэ сүбэ-ама биэрэннэр, күн бүгүнүгэр диэри күүс-көмө өйөбүл буолалларын күндүтүк саныыр. Хамай үлэм кэрэтэ диэн коллективым, бэйэм руководителлэрим, хамай бэйэбин поддержкалыыр барытын үөрэхпин бүтэрэн кэлбиппэр барытыгар үөрэтэн, кинилэр үчүгэй специалист оҥордохторо хамай онно махтаныахпын баҕарабын. Бу куорат олохтоохторугар, центральнай энергорайоҥҥа үчүгэй сылаас сырдыгы биэрэрбиттэн наһаа үөрэбин. Онно оннук дьоллонобун диэххэ. Наташалыын 2017 түнлүүбүт бииргэ үлэлээн алтыһан уже 5 сыл 6 сыл ааспыт. Онтон Наташа наһаа эппиэтинэстээх үлэлээх, высоковольтное испытание измерения, туох скрупулезный баа. Документальный сопровождение бар бас ыныргычүй, физическэй да түөр туох көмө көмөлөһөбүт, ол иһин туох чэпчэки. Нарын бэйэлээх эдэр специалист Наталья сэдэх идэҕэ бэйэтин булан, күн бүгүн таһаарыылаахтык үлэлиир. Баҕалаах, дьулуурдаах буоллахха, кыыһыттан-уолуттан тутулуга суох хайа баҕарар идэҕэ ситиһиилээхтик үлэлиэххэ сөбүн Наталья бэйэтинэн туоһулуур. Дая Барашкова, Евгений Рязанский, Катерина Азарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Үлэ киһини киэргэтэр, онон үлэһит дьон ну биһиги бу курдук каналбытыгар элбэхтэ кэпсиэхпит, сырдатыахпыт. Билигин биһиги Кэбээйи улууһун Сиэгэн күөлүгэр тиийиэхпит. Ол курдук Сиэгэн күөл оскуолатын үбүлүөйдээх 95 сылынан Кэбээйи улууһуттан, Сиэгэл күөлүттэн оскуола директора Валерий Николаевич Сергеев бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр. Валерий Николаевич үтүө сырданнан уонна бастатан туран бу оскуолаҕа үбүлүөйдээх сылынан итии-истиҥ эҕэрдэ буолун эйиэхэ уонна эн коллективкар. Онтон бу өр кэмнээх биллэн турар остуоруйа иһин биир историялаах буолар, онон дьэ олус кылгастык дьэ бастаан билиһиннэриэххэ оскуолабыт. Үтүө күнүнэн бастан туран бу НБК студия ыҥырбыкытыгар махталбын тиэрдэбин. Иккиһинэн Сиэгэн Күөл орто оскуолата Кэбээйи улууһун быйыл кулун тутар 25 күнүгэр 95 сааһын бэлитээри олоробут. Ол курдук билигин үрдээх, түмүктээх бэлэмнэни үлэтигэр умса түһэ диэбит. Онон мин бастан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бу биһиги президеммит Владимир Владимирович Путин 2025 сылы педагог уонна наставник сылынан биллэрбитинэн уонна бу 95 сыллаах бэйэбит оскуолабыт, төрөөбүт оскуолабыт юбилейинэн Саха сирин олохтоохторун уонна Кириэскэй нэһилиэк олохтоохторун итии истинник эҕэрдэлиирбин тиэрдэбин, эҕэрдэбин тиэрдэбин. Бу Сиэгэн Күөл орто оскуолатын оскуолата 1920 сыллаахха Хадьаарындьа үрэххэ Байбал Кемитинов дьиэтигэр арыллыбыта. Бу көйө эбээн норуотун оҕолорун мунньаннар бу оскуолаҕа оскуола үөрэтэн хаҕалаабыттара. Бу мантан ылата дьэ биир сыл буолан баран хаҥа оскуола тутаннар бу манна үлэтин хаҕалаабыта. 2977 үөрэх дьыла онтон дьаһаҕалаан бу оскуола күн бүгүҥҥэ дылы үлэлии хамсыы олорор. Бу бастакы учууталларынан Эверинская Александра Михайловна, Дегтярев Афанасий Павлович Назаров, Алексей Павлович боскуола үлэлээн хаҕалаабыттара. Уонна дьэ бу билигин боскуолаҕа бастакы эбээн оҕолоро үөрэммит курдук Степановтар, Кементиновтар, Кривошапкиннар элбэх киһи үөрэммитэ. Бу мантан тоҕолоо этиэхпин баарым бу бастакы бүтэрбит оҕолортон Платон Афанасьевич Степанов Ломускай буолар. Бу кини эбээн норуотун суруйааччыта, бэйээтэ. Вот ону биһи киэн туттабыт. Бу кини аатын Сэбээн Күөл орто оскуолата сүгэр. Уоннаттан бу кэнники биһиги бу 95 устата бэлиэтиэхпин баарыбы биһиги киэн туттар выпускниктардаахпыт ити Платон Афанасьевтан аҕалаан Кировшапкин Дмитрий Васильевич бу Ньургун Боотуру эбээннии пүрүөттээбит киһи буолар уонна тылбаасчыт буолар уонна Гаврил Гаврилович Алексеев Саха Республикатын үтүөлээх бырааһа Захаров Петр Николаевич Саха Республикатын үтүөлээх тыа хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ. Уонна өссө да элбэх киинэ ааттыахха. Оннука хим биир дириҥ историялаах, силистээх, мутуктаах буолар бу оскуолабыт Сиэгэн Күөл оскуолатын бу ким аатын сүгэрий диэн ыйытыахпыттан Ким да аатын сүкпэт диэн эппитиҥ дии итини чопчулуоххара. Бу 95 сыл устан тухары бин төччү билигин этэр кыах канан баран биһи быйылгы үөрэх дьылыгар 2022 23 сыл үөрэх дьылыгар биһиги коллектив туруорсуутунан оскуола аатын биһаамекен туттар хотугу айах сааннаах норуоттар ассоциацияларын президена, государственный политический деятель Андрей Васильевич, Народная Республика, Саха Республикатын народнай суруйааччыта кини аатын сүгэр туһунан биһиги улуус мунньаҕын аатыгар суруйбуппут. Онон бу күннэргэ механабар ити вопрос баарыллара буолуо. Онон бу кини аатын хүктэҕин оттон биоскола сөтүрэхтээх, уһун үйэлээх, оннотон механабар сөдөнникитен хайдылаах оскуола болу диэн бигэриллэх. Оннук, оттон бу картскаларга биһиги оскуола бүгүн коллективын, учуталлары, көрө үөрэнээччилэри көрөлөр обут, коллектив оҕолор тустарынан эттэххэ. Өттө бу быйылгы 2 тыһыынча 22 хүрбүс үөрэх дьылыгар биһиги уоссайа билигин нэһилиэнньэ даҕаны аҕайыр туһунан хибээстэн уоссайа түрдэн аҕас үөрэтэр оҕолоохпут, 14 педагогическай коллективка коллективтаахпыт уонна 12 техническай үлэһиттээхпит. Ону оскуолабыт 2011 сыллаахха икки этээстээх таас оскуола тутуллубута. Онон үрдэ үчүгэй материальнай база өттүнэн үрдэ үчүгэй. Онно тыбыйаҕа баалыкпыт Иван Иванович Левин көмөтүнэн уонна бу министерство образования көмөтүнэн быйылгы үөрэх дьылыгар үрдэ оҕоҕон хүрбэттэн тахса миллионнаах капитальный ремонт тутулунна. Оннигынан бу оскуолабыт Условия бар. Условия бар. Барыта хас биирдии класска интерактивная доска диэн, компьютерный компьютер диэн туох барыта бар. Онон биһи оҕолорбут үөрэнэллэригэр, учууталлар үлэлиирбитигэр үрдэ үчүгэй условия бар. Тыа сиригэр. Наһаа үчүгэйди. Уонна бу үҥкүү да боллуун, ырыа да боллуун, ансамбллар элбэхтэр диэти, но спорт комитети боксаҕа ситиһиилэрдээхпиттен. Бу биһиги оскуолабыт иһинэн Чаҕылыс диэн оҕо ырыа ансамбла, образцовый ансамбл республика үрдүнэн, халаячыта Альбина Ивановна Бессонова, уонна үҥкүү образцовый ансамбла Ньургуһун диэн образцовый ансамбл үлэлииллэр. Бу кини халаячыта Семен Николаевич Старостин, бу бэйэбит уолбут, Сиэгэн Күөл оскуолатын выпускнига. Уонна спорт бастакы көрүҥүнэн биһиэхэ оскуолабытыгар бокса болар. Бу боксаҕа Степан Сивас Кирушапкин осая хүрбэттэн тахса үлэлээн тренердээтэ. Кинилэр бу кини оҕолоро республика, улуус уонна Россия таһымыгар тиийэ чемпионнардаах, призердаах болаллар. Сөп, уонна дьэ түгэнинэн туһанан бачча ыраахтан кэлэн бараҥын оттон коллективкын, уонна выпускниктары ыҥырыы, эҕэрдэ. Эҕэрдэ. Бу бастан турамыттан Сиэгэн Күөл орто оскуолатын бүтэрбит выпускниктарбытын кулун тутар 5 күнүгэр кэлэн сылдьыҥ, ыалдьыттааҥ, билсиҥ, эһигини барытын ыҥырабын. Уоннаттан бу түгэни туһанаммын хаамайатта биһиги убаастыыр ветеран учууталларбытын, наставниктарбытын эҕэрдэлиибин. Уоннатта биһиэхэ кэлэн көрсүһэн сүбэ-ама буоларгытын эһигин ыҥырабын. Валерий Николаевич, эйиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар барҕа махтал буоллун, эйиэхэ уонна эһиги коллективкитигэр өссө даҕаны таһаарылаах, айымньылаах үлэни хамнаһа баҕарабыт. Сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги Уус Майа улууһугар тиийэбит. Күп национальнай нэһилиэгэр туоһунан дьарыктанар дьону түмэр Мэккэ диэн түмсүү баар. Манна куруһуок быһыытынан баҕалаах дьон кэлэн дьарыктаналлар. Сиһилии кэлэр сюжетка. Уус Маайа улууһун Күп национальнай эбэҥки нэһилиэгэр Мэккэ диэн ааттаах туосчуттар түмсүүлэрэ баар. Күн бүгүн бу түмсүүгэ 10-ча киһи дьарыктана сылдьар. Ыраах 1992 сылтан бэттэх бу курдук дьэрэкээн көстүүлээх араас туостан оҥоһуллубут оҥоһуктары оҥорон таһаараллар. Киһи хараҕа көрөн астынар дьэрэкээн оҥоһуктары олохтоох туосчуттар бэйэ илиитин сылааһынан оҥорон таһаараллар. Олохтоох куруһуок биир бас-көс киһитэ, норуот маастара Александра Николаевна Ефимова 40-унун ааһан баран биирдэ туоһунан дьарыгыран саҕалаабыт. Урукку бириэмэҕэ иһиккэ наадыйаннар тигэллэр этэ. Ийэм тигэр этэ, эбэм тигэр этэ. А так бэйэм онно наһаа улаханнык туох да вниманиебын уурбат этим. Бу туоһунан иистэниэхэ наада быһаннаах диэн. Онто кэнники ол 40-чаба чугаһаан баран, онтон ол кружокка сылдьан баран, онтон түргүч. Билин үлээ курдук суббота аайы мунньустабыт. Туоһу хатыҥнартан бэс ыйын саҕана ылаллар, уһуннук сыттаҕына хатыччы хатан хаалыа диэн. Тутатына туһаҕа ыытан иһиэххэ наада. Киһи илиитэ элбэхтэ туттаҕына сылыйан, оҥоһук оҥорор ордук табыгастаах, диэн Александра Николаевна бэлиэтиир. Аны туран күп аттынааҕы хатыҥнары тыыта сатаабаттар эбит. Туостуур буоллахтарына, ууннан ыраах устан тиийэн ылаллар. 76 сыллаахха наһаа улахан тыал түһэ сылдьыбыта. Силлиэ бурха болор буолла. Ол буолааны бары улахан тобурахтаах этэ. Будаас теннис шаригын саҕа. Ол диэки өттүттэ кэлбитэ арҕааттан. Маны ким түспүт сирех ол хатыҥда билиҥээҥи бастаахтар барыта. Таах бурдук тобулуту түһэн көспүттэрэ. Энеканан билин арыһа ыраах оҕус аты иһиргэ бардахха киһи туох бу бөһүлэх таһыттан хомуйбаккын. Оны вообще бөһүлэх таһыттан хомуйаатаабаппыт. Моторунан, массыынанан ин сылдьаммыт тэйиччи. Туосчуттар куруһуоктара сыллата кэҥээн иһэр Татьяна Степановна Михайлова түөрт сыллааҕыта бу дьарыгы баһылыырга туруммут. Урут оҥоһуктары көрө-көрөм сыырарым хайдах маннык үчүгэйдик оҥоруохха сөбүй диэн соһуйарым, бочуоттаах сынньалаҥа тахсан баран боруобалаан көрөргө санаммытым диэн кэпсиир. Аан бастакы уопутун туһунан субу курдук ахтар. Киһи илиитэ ыалдьара, манна өрүү киһи илиитэ бэйэтэ тутан-хабан көрөрө сиэл хатыыта ынырык үлэлээх быыллаах даҕаны диэххэ сөп чэ киһи үөрэнэн баран иһэр эбит ылыныахха наада Бастаан көрдөххө судургу курдук да? Оннук курдук аха. Киһи хараҕа ымсыырар, онтон тутан хабан көрдөххө тигэн бардахха өрүү наһаа уустук. Тохтуур эбиппиниин диэн санаалар бааллар этэ дуу? Хух, наоборот, киһи интириэһиргээн киирэн барар. Өссө көрөн истэн баҕарын баҕарар. Төһө элбэх оҥоһуу оҥордуҥ? Чэ, кырата уонча иһит буолла-буолла. Ол иһиттэргин билигин хайдах туһанан дьаҕаный? Мин дьиэбэр туһанабын. Хлеб угабын, макароннары угабын уонна иистэнэр малларбын. Сатабылы сайыннарар Мэккэ түмсүү көлүөнэттэн көлүөнэҕэ билиитин биэрэн, удьуор утумун салҕаан, туосчуттар куруһуоктарын тэтимнээхтик үлэлэтэ сылдьара олус кэрэхсэбиллээх. Айылҕа мааны маһыттан, хатыҥ туоһуттан уонна дьоҕурдаах киһи сылаас илиититтэн айыллан тахсыбыт кэрэ оҥоһуктар туһаҕа баран, өссө да элбэх киһини кэрэхсэтэ туруохтара. Аскалон Семенов, Александр Колмогоров, Уус Маайа. Күндү көрөөччүлэрбит, хас сэрэдэ ахсын Тэтим Саха радиотыгар уонна Саха телевидениетыгар биһиги тыыннаах дорҕоон биэриини кэтэһэн көрөбүт. Уонна тыыннаах дорҕоон биэрии үбүлүөйдээх уон сыла ол туһунан биһиэхэ дьэ ыалдьыттарбыт биэрии ыытааччылара Иван Тарасов уонна Марина Пермякова кэлэн ыалдьыттыыллар. Үбүлүөйдээх сылгытынан диэххэ уонна бу тыыннаах доҕуһуолунан ырыаны тойугу пропагандалыыр ырыаһыттары эһиги билиһиннэрэр билиһиннэрэр биэригит буолар буоллаҕа. Оннуттан аан бастакы биэрии аха хайдах тахсыбытай бастакы ыалдьыт ким этэй? Үтүө хасыдынан Сахам сирэ. Бастакы биэрии бени 2013 сыллаах тахсыбыта хэп. Саас кулун тутар ыйынine буһалааҕа этэ хэп. Бастакы ыалдьыппыт Мирослав Егоров этэ. Дьаҕан оҥостон, оччолорго улаана биһиги радионан таххыппыт диэн буолбута. Оны радионан таххар этибит. Неделя айы буолбатах, неделя көтө-көтө этэ. Иннигэнэн буоллаҕына телевидениеҕа онтон эһиилги сылыгар таххыбыта. Дии Марина? Сөп. Онотон хара маҥнайгыттан бу иккиэн тандем буолан паара буолабыт диэн оттон быһаарсаҥҥыт үлэлээтигит дии. Онтон үлэ хамнас отон бу ыалдьыттары даҕаны бэлэмнииргэ, ыҥырарга эгин дьахайдах тута ылсаҥҥыт үлэлэстигити уонна Иван эрэл эрэлик оччолорго хаҥа дьэ үлэҕин хаҥа халаан эрэр буллаҕан дии. Ата бу араадьыйаҕа хаҥа кэлэн, ону отон Марина буллаҕына мин хаҥа киһи буллаҕым дии олох. Ону буллаҕына бу Марина иккиэн ытыахпыт ытыахха диэбитигэр наһаа үөрбүтүм. Отергин Маринаны эдэттэн билэр буллаҕым дии бу опыттаах араадьыйа ыытааччыта. Артыстарбытын үрдээн бэлэмниир этибит. Дьэ олох нэдиэлэни быһа бэлэм буолар этэ. Онно биир сүрүн биһи туохпут буоллаҕына мана таппыппыт диэн хара маннайгыттан олох опыттаах, дьиҥнээх музыка дууһалаах, анал үөрэхтээх музыканнары кытта үлэлээн киирэн барбыппыт. Бу Михаил Перетертов уонна Иннокентий Готовцев. Онтон эһиилги сылыгар Егор Ефимов кэлбитэ. Ол иһин бу биэрии бу 10 сыл устата кэллэ. Аха, оннотон өссө даҕаны бара турар. Отон бу кэм устата олох элбэх биэрии таҕыстаа дии. Сүүсчэкэттэн ити тахса биэрии Ааҕан таҕыста дии. көрбүппүт бу 10 сыл устата то 10 сезон диибит биһи. Сезоннан буоллаа дии. 10 сезон устата 300 биэрии оҥорбут эбиппит. Ол аатыттан онно кэлэн кыттыбыт дьонун ааҕа да барбаппыт. Тоҕо диэтэххэ, сорох биэриигэ биһиги студиябытыгар олох тобус толору киһи буолар музыкант даҕаны, кыттааччы даҕаны, ансамблга тиийэ дьон бөҕөтө кэлэн кыттааччы, ол иһин тон киһитинэн аахтахпытына буолунайын буллаа дии. Оннуттан бу 10 сыл устата биһиги солбуллубат звукорежиссербут Михаил Эверстов баар буолан бу биэриини кыайдыбыт диэханыыбыт. Кини биир даҕаны биэриини көтүппэтэ. Көтүппэккэ. Кинилэр баар буолан таххар усунан. Холобур биһи ардыгар Олбу холбу. Аха, олбу холбу үлэбитинээн иин табыллуап булаана хороҕор Ваня, хороҕор мен таххар эбит буллахпытына бу пультка олорор биһиги звукорежиссербут Михаил Эверстов 10 сыл тухары көтүппэккэ таҕыста. Оннуттан билигин үрдээн долгуйа сылдьабыт. Аха, дьэ, бу кулун тутар хүрбэ төрдүс күнүгэр сэргэлээх уоттарыгар кэнсиэртээри айар түһүлгэҕитин бэлэмнээри сылдьаҕыт. Бу манна дьикимнээх кэлиэхтэри ыалдьыттар, ырыаһыттар, улуустартан, оннуттан биллэр-көстөр бөлөхтөр иҥгэлиэхтээхтэр дьэ. Оннук, биһиэнэн биирибит народнай буолла диэххэ. Тоотогин биһи буоллаҕына тыа иһириттэн биһиги талааннаах айар ырыһыттарбытын, толорооччуларбытын ыҥыраммыт, бу эпидемия таһаттааппыт. Инэн булана дьэ ааттатылыы хайын. Холобур, бу биллэр ааттаах улаах ырыһыттар диэн буолбаккабыт кэлин дьон көрө-көрө бэйэлэрэ баҕаларынан даҕаны биһиэхэ суруйан, түрпүннээн тахсааччы даҕаны баар. Онно эбэтэр була биһирдэттэн бэйэбит билэр буоламмыт оннук ыҥыртааччыбыт. Ол курдук норуоттан тахсыбыт талааннар диэммит биһиги бу кэлэр буолаары турар кэнсиэрбитигэр 80 сааһын номнуо ааспыт Клара Ксенофонтова ол гынан баран билигин даҕаны олох просто туох куоластаах ырыаттаахпыт кыттыбыта кини хас Сыана бэтэрээнэ. Сыана бэтэрээнэ. Аҕам хаастаахтар үрдээн билэллэр кинини. Кини аҕам хаастаахтар бэрэстэбиитэллэрэ буолан кини ыҥырдыбыт. Чурапчыттан Валерий Корякин диэн эмиэ ол биэриибитин наһаа үгүс киһи көрөөччү сэргээбитэ. Аны Өймөкөөнтөн быйыл буланы олоҥхо ыһыаҕа буолар Өймөкөөҥҥө батта билэбит дии. Аны дьэ бу Чысхааны Семен Сивцев. Семен Сивцев кэлиэхтээх. Киэҥ Ньурбаттан кылыһах кэлиэхтээх. Владислав Васильев эмиэ аҕаастаах көлүөнэ билэрэ буолуо. Мэҥэ Хаҥаластан Сардаана Осипова бары сөбүлээн истэр ырыаһыппыт кэлиэҕэ. Уус Алдантан Уус Алдантан бу Кеша Иннокентий Готовцев музыкаммыт балта Саргылана Константинова Хатыҥчаана диэн дуэттарынан наһаа биллэр этэ итини толоруохтара. Оннуттан биллэн турар бу Дьокуускайга билигин үлэлии хамсыы сылдьар дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэр биһиги сөбүлүүр ырыаһыттарбыт баар буолуохтара. Биһиги биэриибит араас жанры бартан хабар холобур эстрада эрэ буолбатах. Ол иһин опера балет театрын солистара Зинаида Колодезникова уонна Александр Емельянов кыттыыны ылбыттара. Народный артыыс. Маны тэҥэ биһиэхэ Олоҥхо театрыттан Анастасия Алексеева бэйэтин Одун Хаан диэн бөлөҕүн кытта кыттыаҕа. Одун Хаан биһиэхэ сүрэхтэммитэ биһи биирибитигэр. Да, ити бөлөх. Анна Воллаanoттон үтүөлээх артыыстар Сахаайа баар буолуоҕа, Анастасия Готовцева, народный артыыспыт Александр Бурнашов. Чэ элбэх ити афишаны көрөн. Сөп, инньэ диэн тураммыт билигин биһи көрөөччүлэрбитэ кылгас ролигы көрдөрөбүт. Дьэрэ. Дьэти курдук кулун тутар сүрбэ төрдүс күнүгэр сэргэлээх уоттарыгар биэстэн уонна аҕыстан ди аха дьоҥҥутун эргэҕитин ыҥырыахха. Оттон күндү көрөөччүлэри эһиэхэ бу сандал саас кэлбитинэн түгэнинэн туһанан эҕэрдэбитин тиэрдэбит биһиги бу бырайыак айар бөлөҕүн аатыттан. Уонна оттон билигин наһаа элбэх кэнсиэр буолар, ол олортон биир улууччалара диэн оттон олох киһиргээбэккэ этэбит тыыннаах доҕуһуолунан буолар кэнсиэри бука диэн олох куоттармаҥ биир эрэ күн буолар бу култуура сэргэлээх култуура култуура киинигэр күн ахсын билигин биһиэхэ репетиция үгэнэ музыканнарбыт бэлэмнэнэ хаалдьаллар онон баһаалыста кэлиҥ ыалдьыттааҥ эһигини бу музыка алыптаах дорҕооно үрдүккэ көтүттүн Сэргэхсийин, сандал сааһы уруйдуу көрсүҥ. Ыҥырабыт, ыҥырабыт, кулун тутар хүбэт үс күнүгэр. Сөп дьонон кытаатаарыҥ, эһиги билиэттэр ылыаххытын сөп, кулун тутар сүрбэ төрдүс күнүгэр билигин салгыы олус кылгас рекламаҕа тохтоон ааҕыахпыт, оттон билиэттэр эһиги Саха концерт аһа сайтыттан эмиэ ылыаххытын сөп. Өссө төгүл сэргэх үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, онтон сандал саас буолаатын кытары Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньата үгэскэ кубулуйбут сырыытын саҕалыыр, ол эбэтэр эһиэхэ улуустарга айаннаан тиийэр. Ол курдук, дьэ бу манна тиийэннэр биһиги биир идэлээхтэрбит, эһиги улуускутугар, нэһилиэккитигэр биллэр-көстөр талааннаах дьону кинилэри кытта кэпсэтэн-ипсэтэн биэрии устуохтара. Итиэннэ быһа эбиирдэргэ биһигини кытары холбонуулар даҕаны баар буолуохтара, нэһилиэнньэни кытары көрсүһүүлэр, ол онно эһиги бу саха телевидениетыгар туһааннаах баҕа санааларгытын этиэххитин сөп уонна ырыа-тойук аргыстаах кэнсиэрт уонна биир сүрүн эмиэ ыалдьыттарынан быраастар тиийиэхтэрэ сөп. Онон дьэ туһааннаах быраастары кытта Биһиги бу биир идэлээхтэрбит эһиэхэ хотор кэминэн айаннаан тиийиэхтэрэ. Былырыын ааспыт сылга Өймөкөөнүнэн, Сунтаар Бүлүүчээнигэр уонна атын даҕаны улуустарга сылдьыбыт эбит буоллахтарына, бастакы сырыыны Кэбээйи Мукучутуттан саҕалыахтара. Онон эһиги эмиэ баҕа санааларгытын, ханнык улуус көрсүөххүтүн, бу курдук саха телевидениетигэр көстүөххүтүн баҕарар буоллаххытына, эмиэ суруйа ыыта олоруоххутун сөп. Билигин саҥа чааска күн-дьыл туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэринэн, бүгүн хасырда 6 чааска киин улуустарга 16 градус тымныы, күнүһүн 7 градус тымныы. Илин эҥэр улуустарыгар 13, күнүһүн 6, соҕуруу улуустарга 14, 11, Бүлүү бөлөх улуустарыгар хасыарда 23, күнүһүн 8 градус тымныы, Өлүөнэ алын тардыытынан 19, 11, Арҕаа улуустарга сарсыарда 22, күнүһүн 10 градус тымныы. Халыма Индигир улуустарыгар 27, 18, Дьааҥыга 36, 18, хотугу арҕаа улуустарга сарсыарда 34, күнүһүн 14 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 10 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспитэ. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 3-5 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Өссө төгүл сэргэх үтүө сарсыарданан бу күҥҥэ оттон суолга-иискэ суоппардар бука диэн эрэхтээх буолуҥ, этэҥҥэ бары чөл туруктаах күлэ-үөрэ бу күнү саҕалыахха, үүммүт үтүө күҥҥэ ситиини эрэ түстүөххэ. Билигин сарсыардааҥы сонуннар көрөбүт. Саҥа күн ыытааччыларыгар махтанабын, салгыы сахалыы тылынан тахсар соннору көрөргүтүгэр ыҥырабын. Үтүө сарданна. Ай хонуктан бэттэх Саха сиригэр коронавируска сыстыбыт дьон ахсаана биллэр бээтэ күҥҥэ сүүсчэкэ киһи аналиһы ыарыы баарын бигэргэтэр. Маны сэргэ тумуу дьаҥ көрдөрүүтэ 25% ол эбэтэр Аҕыс тыһыынчаттан тахса киһи ыалдьыбытын туһунан Роспотребнадзор Саха сиринээҕи салалтата иһитиннэрэр. Онтон Дьокуускай куорат үс нүөмэрдээх балыыһатыгар тымныйбыт, тумуулаабыт дьон бырааска көрдөрөрө үксээн турар. Ону сэргэ коронавирус дьаҥыгар хаптарбыттар ахсааннара биллэ билиннэ диэн быраастар этэллэр. Кэлиҥҥи кэмҥэ ОРВИ-нан уонна грибинэн ыалдьааччы быдан элбээтэ. Ону таһынан ковид случайдар эмиэ бааллар. Биир нэдиэлэ иһигэр биһи поликлиникабытыгар 230 случай буолла. Үксэ улахан дьон, оҕолор 13 случай көһүннэ. Дьиэҕэ вызов ыҥырааччылар ахсааннара эмиэ элбэх. Киин куоракка саха тылын уонна литературатын учууталлара бүтүн Россиятааҕы конкурс республикатааҕы түһүмэҕэр күрэхтэһэллэр. Улуустартан талыллан 15 уһуйааччы хас да түһүмэҕинэн маастарыстыбатын тургутар, бэҕэһээ аһаҕас уруоктары ыыттылар, кылаас чаастарын биэрдилэр. Бүгүн айар мастарскай диэн түһүмэх буолуоҕа, ол кэннэ 15 кыттааччыттан биэһэ хаалан бастакы миэстэтин күрэхтэһиэхтэрэ. Кинилэртэн кыайбыттара төрөөбүт тыл, литература учууталларын Россиятааҕы конкурсугар барар чиэстэниэҕэ. Дойду үрдүнэн конкурс икки сылын буолар, быйылгы тэрээһин Карачаевскай куоракка ыытыллыаҕа. Регионтан барыттан кыттыбыттара былырыын. Быйыл эмиэ итинник же таһымнаах конкурс буолаары турар Россияҕа. Бу эдэр конкурс быйыл иккис төгүлүнэр ыытыллар. Уонна быйыл сүрдээҕин кэҥээн иитээччилэр эмиэ кыттар буолар чиэскэ тигистилэр. Оскуола оскуола иннинээҕи састаап олор кытары үлэлиир иитээччилэргэ эмиэ итинник анал күрэх тэриллэр буолла Россия үрдүнэн. Республика үрдүнэн оҕо библиотекалара сылын аайы ыытыллар семинарга кытталлар. Быйылгы сылга оҕо уонна ыччат ааҕыыта смартфон, гаджет үйэтигэр диэн тиэмэҕэ ананна. Тэрээһин кулун тутар уһатта күнүгэр диэри ыытыллыаҕа. Бу кэм устата кыттааччылар лекциялары истиэхтэрэ уонна опыт атастаһыахтара. Тэрээһиҥҥэ уонтан тахса спикер, оҕолору ааҕыга дьарыктыыр профессордар, преподавателлэр кыттыыны ылыахтара. Ону тэҥэ онлайн форматынан Россията государственнай библиотекалартан федеральнай эксперттэр холбонуохтара. Семинар үһүс күнүгэр Нам улууһугар салгыы ыытыллыаҕа. Семинар сыала-соруга диэн бу оҕолорго кинилэр ааҕыыларыгар биһиги сүрүн метод булуохтаахпыт. Тоҕо диэн тоҕо диэтэргин оҕолор элбэх баайыны телефоҥҥа көрөллөр, компьютерга оонньууллар. Ол иһин кинигэ кинигэҕэ оҕолор тардыстыннар диэн бу семинары ыытабыт. Тыйыс айылҕалаах хоту дойдуга биэһинчэ сыл буолан баран саханы иитиини сөргүттүлэр. Ол курдук Муома улуһун Чыбааҕылаах нэһилиэгин олохтооҕо Албан Старков улуус үрдүнэн соҕотох саха ынахтарын көрөр-истэр. Кини икки сыллааҕыта Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан сүөһүлэрэ илдьэн күн бүгүн уонтан тахса төбөлөөх. Тус хоту от оттооһун төһө да уустук уонна чэпчэкитэ суохта буоллар, хоһуун дьоннор өбүгэ төрүт дьарыгын инникитин өссө кэҥэтэр былааннаахтар. Билиҥҥи туругунан саха таҥын ахсаана элбии турар. Улуулларын былырын индигирэбэттэн улаппыппыт. Ойбонтон. Тымныы ууну иһиэхтээх онотон кэнэҕэс дойдубар ураһа хонуутуга өбүгэм сиригэр күөлтэн уулатыахтаахпын. Күөл уутары иҥэмтэлээх буолуо диэммин. Билигин буоллаҕа бу кран уутуттан элбэтиигэ. Манна буолла куһаҕана диэн хайа дойдуна сир кыылана элбэх. Субучааска сонуммут итинник салгыы тылы саҥа күн ыытааччыларыгар биэрэбин. Кэсэхэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, ылсыбыт эрэ санааҕыт ыпсан, туппуккут эрэ тупса тураргар баҕарабын. WhatsApp илдьиттэргитигэр тохтуубун, үтүө хасырданан айылҕабыт барахсан сааһын аҕалан иһэрэ, утум ситим биллэн иһэрэ киһи хараҕар быраҕыллар. Салгыы тускул туох тиирэ буолла диэн үчүгэйбэтик суруйбуттар. Аха. Бу курдук сорохтор улахан уу ириэрэн бардаҕына дииллэр Лэгэнтэй Тиитэп Төкүнүттэн суруйар. Сөп, бу хасырда Тааттаҕа хойуу да хойуу хаар түстэ дииллэр. Манна Дьокуускайга эмиэ хойуу да хойуу хаар түстэ. Күндү 1979 сыллаахха Тойбохой орто оскуолатын бииргэ үөрэнэн бүтэрбит доҕорбутун Лукина Николаева Елена Николаевнаны аанньалын күнүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕа санааҥ барҕара турдун, ыра санааҥ ыпсан истин. Оҕолоруҥ, сиэниҥ уонна бэйэҥ чөл туруктаах, баай-талым олохтоох, дьоллоох буолун биһиги эйигин убаастыыбыт уонна таптыыбыт диэн 1979 сыллаахха онус А кылааһы бүтэрбит выпустар илдьиттэрин, эҕэрдэлэрин ыыталлар. Суруккутун ыытаарыҥ, билигин салгыы бүгүн күҥҥэ сулустарбыт тугу түстүүллэрий, сүбэлииллэрий гороскоп. Хой, тугу оҥоруоххун ситиһиэххин баҕараргын бэйэҥ эрэ билэҕин. Былааннарыҥ туолаллара, олоххо киирэллэрэ эйигиттэн ураты атын кимтэн даҕаны тутулуга суох. Чуолаан, бүгүн. Оҕус, тугу эмэ саҥаны, сонуну киллэрэр туһуттан олоххун уларыта сатаама. Туох даҕаны сонун суоҕа эйигин соһутуо суохтаах. Ол аата барыта этэҥҥэ, аргыый наллаан, кэминэн баран иһэрин бэлиэтиир. Игирэлэр, чуумпуга бэйэҥ бэйэҕэр хаалан ордук сынньаныаҥ. Ол эрээри бүгүҥҥү күннээххэ соҕотох хааларыҥ уустуктардаах буолуон сөп. Саатар улахан тыастан-уустан, айдаантан туора тутта сатаа. Араак, бүгүн күүскүн Араак, бүгүн күүскүнэн-уоххунан, сэниэҕинэн баараҕай көлөҕө тэҥнээххин. Хайа да харгыстартан чаҕыйбат, кыһалҕаны ааһан иһэн баһаарар модун күүһүҥ киһи аайы баар буолбатах. Хахай, санааҕар оҥорон да көрбөтөх туох эрэ ураты дьарыгы ылсыаҥ. Ону олоххо киллэрэргэ бары кыаххын ууруоҥ. Кытаат, бу барыта халтайга буолбатах. Кыыс, үлэлиир эйгэни, сөбүлүүр дьарыгы кэҥэтэр, хаҥатар хаһан баҕарар үчүгэй. Эн ону сөбүлүүгүн. Бу хаачыстыбаҕын илдьэ сырыт, тэтимҥин ыһыктыма. Ыйааһын. Эмискэ тугу эрэ айыаххын, тутуоххун баҕараҕын. Сүрэҕиҥ тугу сүбэлиирин иһит, ол эрээри өйүҥ онуоха утарылаһыан сөп. Өрө барбакка киһи сиэринэн сырыттаххына барыта табыллыаҕа. Скорпион. Бары кыаххын, өйгүн-санааҕын үлэҕэр уураҕын. Этэргэ дылы, үлэҕэр умса түспүккүн. Бэйэҕин эмиэ санаа, аҕыйах күннээх сынньалаҥ кыаллыбат буоллаҕына, саатар, аҕыйах чаас тиэрэ түһэн сытарыҥ буоллар. Охчут. Эн туора дьон санаатыттан, саҥатыттан наһаа тутулуктанаҕын. Өйдөө, хас биирдии киһи кэрэ, хатыламмат ураты. Ханнык да түгэҥҥэ бэйэҕинэн буол, ол эйигин ордук киэргэтэр. Чубуку, дьону кытта элбэхтэ кэпсэтэ, алтыһа сатаа. Санааҥ түспүт буоллаҕына, санааҕын көтөҕүөхтэрэ, сүбэ-ама биэриэхтэрэ. Ойуурдаах куобах охтубат диэн мээнэҕэ эппэттэр. Күрүлгэн, бүгүҥҥү күҥҥүн истиҥ мичээринэн көрүс, өрүү үөрэ-көтө сырыт. Кыраттан санааҕын түһэримэ, алтыһар дьонуҥ эйигиттэн, эн үөрүнньэҥ майгыгыттан күүс-сэниэ ылан кынаттаныах курдуктар. Балыктар, тугу да кыайан олоруппаппын дии саныыгын, ол эрээри алҕаһыыгын. Саатар холонон көр. Эн ылсыбыт дьыалаҕын түмүгүн көрдөххүнэ эрэ уоскуйаргын өйдөө, хаһан да хойут буолбатах. Тэттик сонуннарбытын биһиги Мэҥэ Хаҥаластан саҕалыыбыт. Ол курдук Мэҥэ Хаҥаласка УАЗ массыыналаахтар күрэхтэрэ ыытыллыбыта. Майа алааһыгар тоҥуу хаарынан УАЗ массыынанан айаҥҥа Snow Race диэн олус тыҥааһыннаах күрэх буолан ааста. Республика араас муннуктарыттан барда 4-5 хамаанда бу курдук көхтөөхтүк, иллээхтик-эйэлээхтик, өрүкүрлээхтик ыыттылар диэн иһитиннэрэллэр. Билигин салгыы Нерюнгригэ тиийэбит. Ол курдук Нерюнгри биир элбэх квартиралаах подъеһыгар ураты көстүү баар буолбут. Ол курдук тобу курдук кирилиэһинэн дьиэҕэ киирээккин кытары эн биирдэ олох түмэл иһигэр баар буола түһэҕин. Бу олохтоох киһи ким оттон оҥорбута биллибэт автора олорон бу курдук кини сөҕүмэр талааннаах талаанынан дьэ биир олохтоохторун, хасиэттэрин, дьону сэргэни үөрдэ үөрдэр көтүтэр эбит. Сөп ити Нерюнгрига. Онтон билигин салгыы Кытайга тиийэбит. Ол курдук кытайдар бу оскуола үөрэнээччилэригэр анаан-минээн орон буолар партаны оҥорбуттар эбит. Бу Кытай оҕолоро сырдатын лох киэһэҥҥэ дылы үлэлииллэр, онон бу кинилэр үөрэннилэр даҕаны тута эбиэт сынньалаҥ кэмигэр сыта түһэннэр сынньаныахтарын сөп диэн ити курдук бэрт ураты оннутун сатабыллаах ньыманы көрдөрдүбүт, иһитиннэрдибит. Манан биһиги тэттик сонуннарбытын түмүктүүбүт, онтон көрөөччүлэрбит эһиги санааларгытын, сонуҥҥутун биһиги кытары тэҥҥэ үллэстэ ыыталар сөп. Билигин бары улуустарга, куоракка да буоллун элбэх тэрээһиннэр ыытыллаллар, культурнай да буоллун, спортивнай да буоллун, Уус Алдаҥҥа күн бэҕэһээ бу бүгүн ат сүүрдүүтэ буолуохтаах, ону эһиги тута ити курдук үөрүүлээх, ураты хатыламмат тэрээһиннэр буолбут буоллахтарына биһиэхэ WhatsApp-ка хаартыскалааҥҥыт ыытаарыҥ. Билигин олус тэттик, кылгас тохтобулга тохтоон ааһыахпыт. Оттон ол иннинэ билигин аха илдьиттэргитин эмиэ ыытаарыҥ диибит. Онон муус устар ыччакка аналлаах бэстибээл туһунан биһиэхэ ыалдьыттар эмиэ кэлиэхтэрэ. Айыллаан Винокуров бу анаан-минээн добровольческай хамсааһын туһунан кэпсиэҕэ. Билигин реклама. Үтүөнү түстүүр, кэрэнэ кэрэхсиир үтүө мааны сырданан күндү көрөөччүлэрбит саха телевидениетыгар эһиги саҥа күн биэриини көрө олороҕут. Онтон күнүһүн бүгүҥҥү тунна биири доруобуйаҕа сыһыаннаах эйгэ биэриини эһиги күнүс көрүөххүтүн сөп диэн санатабыт. Онуттан хубу курдук талааннаах, оннутун биһиги күннэтэ көрөөччүлэрбитигэр туһалаах буоллун диэн ыалдьыттары даҕаны, исписэлиистэри даҕаны биһиги биир идэлээхтэрбит ыҥыраллар, көрдөрөбүт уонна сырдатабыт. Бүгүн эйгэ биэрии 12 час 15 мүнүүтэҕэ күнүһүн тахсыаҕа. Бүгүҥҥү күҥҥэ байыаннай сулууспалаахтар оҕолоругар чэбдигирдэр лааҕырга босхо путевка туһунан кэпсэтиэхтэрэ. Инсульту утары саҥа ньыма, тромболизис көрдөрүүтэ инсульттан хайдах эрдэттэн харыстыныахха сөп туһунан кэпсэтиэхтэрэ. Оҕо доруобуйата, доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолорго исписэлиистэр сүбэлэрин болҕойуоххут. Уһун кыһын кэннэ былчын блоктарын устуу, уҥуоҕу сүһүөҕү эрчийии, лимфаны хамнатыы, актыыбынай аҕам саас диэн темаларынан бүгүн күнүс кэпсэтии буолуоҕа. Онон бүгүҥҥү эйгэ биэриини эһиги куоттарбаккаҕыт тускутугар туһанаарыҥ диэн ыҥырабыт уонна санатыа этибит. Онтон биһиги биир идэлээхтэрбит, кыргыттарбыт Софья Наумова уонна Айталина Константинова саха сатаабата суох биэриилэринэн бэртээхэй кинигэни бу саха дьонугар сэргэтигэр бэлэх ууммуттара. Ону бу кинигэни эһиги Блеск маҕаһыыннарыттан, Айар кинигэ кыһатын маҕаһыыннарыттан, Гор печать киоскаларыттан уонна Саха бу НВК Саха дьиэтиттэн 112 кабинетыттан кэлэҥҥит бастакы тестэн атыылаһыаххытын, ылыаххытын сөп, чугас киһигитигэр, доҕоргутугар уонна тус бэйэҕитигэр үйэлээх, олус туһалаах кинигэни бэлэх ылыаххытын, оҥоруоххутун сөп диэн этэбит. Билигин Уус Маайа улууһун Күп национальнай нэһилиэгэр туоһунан дьарыктанар дьону түмэр Мэккэ диэн түмсүү баар. Манна куруһуок быһыытынан баҕалаах дьону уһуйаллар, опыттарын атастаһаллар. Сиһилии Аскалон Семенов бэлэмнээбит сюжетын көрүөххэ. Уус Маайа улууһун Күп национальнай эбэҥки нэһилиэгэр Мэккэ диэн ааттаах туосчуттар түмсүүлэрэ баар. Күн бүгүн бу түмсүүгэ уонча киһи дьарыктана сылдьар. Ыраах 1992 сылтан бэттэх бу курдук дьэрэкээн көстүүлээх араас туостан оҥоһуллубут оҥоһуктары оҥорон таһаараллар. Киһи хараҕа көрөн астынар дьэрэкээн оҥоһуктары олохтоох туосчуттар бэйэ илиитин сылааһынан оҥорон таһаараллар. Олохтоох куруһуок биир бас-көс киһитэ, норуот маастара Александра Николаевна Ефимова түөрт онун ааһан баран биирдэ туоһунан дьарыгыран саҕалаабыт. Урукку бириэмэҕэ иһиккэ наадыйаннар тигэллэр этэ. Ийэм тигэр этэ, эбэм тигэр этэ. А так бэйэм онно наһаа улаханнык туох да вниманиебын уурбат этим. Бу туоһунан истэниэхэ наада быһаннаах диэн. Онто кэнники ол түөрт чаба чугаһаан баран онтон кружокка сылдьан баран онтон түргүч. Билин үлээ курдук суббота аайы мунньустабыт. Туоһу хатыҥнартан бэс ыйын саҕана ылаллар, уһуннук сыттаҕына хатыччы хатан хаалыа диэн. Тутатына туһаҕа ыытан иһиэххэ наада. Киһи илиитэ элбэхтэ туттаҕына сылыйан, оҥоһук оҥорор ордук табыгастаах, диэн Александра Николаевна бэлиэтиир. Аны туран күп аттынааҕы хатыҥнары тыыта сатаабаттар эбит. Туостуур буоллахтарына, ууннан ыраах устан тиийэн ылаллар. 76 сыллаахха наһаа улахан тыал түһэ сылдьыбыта. Силлиэ бурҕа болор буолла. Ол буолааны бары улахан тобурахтаах этэ. Будаас теннис шаригын саҕа. Ол диэки өттүттэ кэлбитэ арҕааттан. Маны ким түспүт сирех ол хатыҥда билиҥээҥи бастаахтар барыта. Таах бурдук тобулуту түһэн көспүттэрэ. Энеканан билин арыйа ыраах оҕус аты иһиргэ бардахха киһи туох бу бөһүөлэк таһыттан хомуйбаккын. Оны вообще бөһүөлэк таһыттан хомуйа сатаабаппыт. Моторунан, массыынанан ин сылдьаммыт тэйиччи. Туосчуттар куруһуоктара сыллата кэҥээн иһэр Татьяна Степановна Михайлова түөрт сыллааҕыта бу дьарыгы баһылыырга туруммут. Урут оҥоһуктары көрө-көрө ымсыырарым, хайдах маннык үчүгэйдик оҥоруохха сөбүй диэн соһуйарым. Бочуоттаах сынньалаҥа тахсан баран боруобалаан көрөргө санаммытым, диэн кэпсиир. Аан бастакы уопутун туһунан субу курдук ахтар. Киһи илиитэ ыалдьара, манна өрүү киһи илиитэ бэйэтэ тутан-хабан көрөрө Сиэл хатыыта ынырык үлэлээх, быыллаах даҕаны диэххэ сөп. Чэ киһи үөрэнэн баран иһэр эбит. Ылыныахха эрэ наада. Бастаан көрдөххө эрэ судургу курдук да? Оннук курдук аһа. Киһи хараҕа ымсыырар, онтон тутан хабан көрдөххө тигэн бардахха өрүү наһаа уустук. Тохтуур эбиппиниин диэн санаалар бааллар этэ дуу? Ух, наоборот, киһи интириэһиргээн киирэн барар. Өссө көрөн истэн баҕарын баҕарар. Төһө элбэх оҥоһуу оҥордуҥ? Чэ, кырата уонча иһит буолла-буолла. Ол иһиттэргин билигин хайдах туһанан дьаҕаный? Мин дьиэбэр туһанабын. Хлеб угабын, макароннары угабын. Уонна иистэнэр малларбын. Сатабылы сайыннарар Мэккэ түмсүү көлүөнэттэн көлүөнэҕэ билиитин биэрэн, удьуор утумун салҕаан, туосчуттар куруһуоктарын тэтимнээхтик үлэлэтэ сылдьара олус кэрэхсэбиллээх. Айылҕа мааны маһыттан, хатыҥ туоһуттан уонна дьоҕурдаах киһи сылаас илиититтэн айыллан тахсыбыт кэрэ оҥоһуктар туһаҕа баран, өссө да элбэх киһини кэрэхсэтэ туруохтара. Аскалон Семенов, Александр Колмогоров, Уус Маайа. Күндү көрөөччүлэрбит, студиябытыгар ыалдьыттарбытын салгыы көрсөн иһэбит. Билигин Уус Алдан Мүрү түттэн биһиэхэ ыалдьыппыт кэллэ. Ол курдук Мүрү бастакы нүөмэрдээх оскуолатын выпускниктарын вальса ыытыллаары турар. Кулун тутар 16 күнүгэр Мүрү орто оскуолатын 105 сыллаах үбүлүөйүн көрсө оскуолатааҕы вальс үҥкүү фестиваля ыытыллыаҕа. Мозаика үҥкүү ансамблын салайааччыта Михаил Захарович Сивцев бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Михаил Захарович, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан, сахам сирин дойдулаахтара. Уонна бу оскуолатааҕы вальс диэн хаһыс таҕан төгүлүн ыытыллар эбит. Бэйэтэ маннык үгэскэ кубулуйан олох сыллата ыытылла турар эбит. Ол аата Тон мен туга этиэхпин баҕарабын, бу оскуола юбилейа былырын буолуохтаах этэ. Ону эти спартакиадын буолан көһөрүллүбүтэ быйыл. Но ол эмиэ үчүгэйдээх, биһиги Мүрү орто оскуолатын 73 выпусктарын оскуоланы бүтэрбит биэн сылбыт буолар. Онон золотой выпускниктар диэн буолабыт. Ол иһин онтон мин бэйэм хореограф буоларым быһыытынан оскуолабар туох эрэ бу сэргэх движениены оҥорбут киһи диэн баҕа санаа былырыыҥҥаттан бар. Онон онтон бу биһиги Өксөкүлээх норуот дьиэтин тугунан поддержкатынан уонна тапталлаах оскуолабыт администрациятын поддержкатынан бу маннык фестивалы оҥороор олоробут. Ото бу фестиваль олох условията дьэ хайаан даҕаны бу оскуоланы Мүрү бастыҥ нүөмэрдээх оскуолатын выпускнига буолуохтаах. Оннуттан условията элбэхте хайдах буоларый? Оттон бастакы проект конечно, конкретный предложениялар бар этилер. Онтон бу ыйы быһа бары выпускниктары миэхэ көмөлөһөөччү куратордардаахпын, выпусктартан ахсын аайы уонна хореографтар ин бааллар. Олору кытары постоянно алтыһабыт. Ол иһин онтон бу ыһыга үс категориянан туспа арааран ыытабыт. Ол курдук оскуоланы выпуск паралара диэн туспа, смешанная паралар диэн биирэ выпускница или выпускник, иккиһэ буоллаана атын туора киһи буолуон да киһи буолуон сөп. Сөп. Уонна дамы с дамой диэн бар, но пока онно туох заявка суох. Кулун тутар уонахсыз күнүгэр буолаары турар, онтон сайаапкалары өссө даҕаны биэрэ тураллар. Да, билигин күн ахсын аайы киирэн иһэр, чугаатаан ахсын аайы бары, ну да, бары долгуйаллар быһыла, вопрос бэни биэрэллэр. Сөп, оттон бу кытталларыгар кинилэр ханнык вальс көрдөрөрлөр буллаа? Да, вальс туһунан мин туспа этиэхпин бааран. Биһиги оскуолаҕа үөрэнэрбит саҕана оскуолаҕа үҥкүү биэчэрин наһаа кэтэһэр этибит биһиги, особенно онус кылааска сылдьан. Онно тиийдэхпитинэ обязательно бытаан үҥкүүнү туруораллар, уонна вальс, оны кыргыттар биһитини вальска ыҥыраллар, ону кыайан сатаабакка дьэ ол айдаана буолар этэ, ол хайда эрэ сүрэхпэр хаалан хаалбыт. Ол иһин билиҥҥи кэрчигинэн эмиэ бу вообще парный үҥкүү сахабыт сиригэр адьаһын тон мөлтөх диэн этиэхпин баҕарабын. Билигин барыта молодежь барыта түөрт чааһы быһа эккирээн эрэ тахсар, бииргэ пааранан кустуһан, сиэттээн бытаан үҥкүүгэ үҥкүүлээн диэн вообще сүтэн эрэр быһалаах. Ол иһин ити барыта миэхэ манна хаалбыта. Уонна тон конечно, вальс биһиги Россиябытыгар бастакы биллэр үҥкүү буоллаҕа дии. Советскай вальс, советскай вальс диэн фигурный вальс. Ол иһин именно бу фестивальга кыттааччылар фигурный вальс үҥкүүлүөхтээхтэр. Уонна бу фестиваль сүрүн сыалынан диэн бу оскуола үбүлүөйүнэн даҕаны сибээстээн көлүөнэни ситимниир аналлаах буолла. Манна кимнээх баҕар дьэ бу выпускниктар хас баҕар сыллаахтар кэлэннэр кыттыахтарын сөп. Да, бары выпусктары барыларын ыҥырбыппын. Оттон бу тугунан туһанан этиэхпин баҕарабын, мин ийэм оскуолаҕа, бу оскуолаҕа начальный класстары үөрэппитэ. Саха сирин үтүлээх учуутала. Уонна биһиги выпуск, золотой выпусктар сеттони сыллаахтар хаамай дьоллоох биир дьоллоох выпуһунан ааҕыллабыт. Ол бу тэрээһин бу туох биһиэхэ барыбытыгар эппиэттээх ааҕынардас туох эрэ диэн буолбатах буоллаа. Сөп, оннуттан өссө хайаапкалары биэрэргэ, өссө выпускниктары ыҥырарга эйиэхэ тыл биэрэбит. Да, отон мин этем это самое главное бу фестивалі биир дойдулаахтарым үҥкүү эйгэтин сэҥээрээччилэр барытын бу уон ахсыска Өксөкүлээх аатынан норуот дьиэтигэр күүтэбит. 11 чаастан кэлин көрүн сэргээн диэн этиэхпин баҕарабын. Бу арый да атын туспа форматтаах үҥкүү бырааһынньыга буолуон диэн ыҥырабын. 11 чаастан онутун көрөөччүлэр тиэллэригэр кииритэ? А, кииритэ, да, төлөбүрдээх, түөт мөһөх. Тон манна туспа эмиэ отон аҥардас тугунан эрэ диэн буолбатах. Онон ыҥырабыт. Да, ыҥырабыт. Аха. Дьэ, олус үчүгэй. Бу курдук эһиги хайкэлэҥҥит үҥкүү биэчэригэр хасыр то 11 чааска тиийэҥҥит көрөрүҥ, кэлээриҥ кыттыһаарыҥ диэн ыҥырабыт. Сонун салгыыбын. Арктиканы урукку чөлүнэн төннөрүөххэ диэн этиинэн Чистая Арктика федеральнай бырайыак иитинэн Сэбиэскэй Союз саҕана Арктиканы күүскэ баһылыыр кэмнэригэр хаалларбыт бөхтөрүн хомуйууга үлэ барар. Бу программа республикаҕа 2021 сылтан үлэлиир. Ааспыт сылга Булуҥ уонна Усуйаана оройуонтан 28 гектардаах сиргэ 3 тыһыынча тонна бөҕү саҕа хомуйдулар. Программаҕа 130 волонтер кыттыста, бу сылга Аллайыаха уонна Үөһэ Дьааҥы улуустарын хабыахтара. Федеральный центрда көмөлөһөллөр эмиэ дьонунан федеральный волонтердар кэлиэхтээхтэр. Ото биһи эмиэ нэһилиэнньэбит поддержкалыы дьаһаныыбыт. Онно буоллаҕына тэрилтэлэр техникаларын туттуохпутун наада. Бу металлолом буолар буоллаҕына специализированная техника буолуохтаах. Металл хомуйар компаниялары биһи тэрийэммит, кинилэр техникаларын туттан бу үлэни ситиһилээхтик ыытыахпытын наада. Биир кэлим оҕоҕо босуобуйа сокуона олоххо киирбитин кэннэ Саха сиригэр тустаах көмөнү 42909 оҕоҕо уонна 1982 ийэ буолаары сылдьар дьахталларга анаатылар. Бу күҥҥэ диэри Россия социальнай пуондаҕа Саха сиринээҕи салаата миллиард 201 мөлүйүөнү аһарда. Сайаапканы бигэргэтиэхтэрин иннинэ дьиэ кэргэн 12 ыйдааҕы дохуотун ааҕаллар. Ити эрээри эрдэ бэриллэ сылдьыбыт оҕоҕо босуобуйатын суумата итиннэ киирбэт. Өскөтүн кулун тутар ыйга сайаапка киирбит буоллаҕына, ааспыт сыл олунньу ыйыттан 2023 сыл тохсунньутугар диэри дохуотун ааҕыахтара. Онтон босуобуйаны дьиэ кэргэн биир чилиэнигэр тиийинэн олоруу кээмэйэ тиийбэт буоллаҕына биирдэ ананар. Ордук олунньуга кулун тутарга үгүс киһи тымныйар тумуулуур, билигин республика үрдүнэн 8 тыһыынча кэриҥэ киһи дьаҥҥа хаптарда диэн Роспотребнадзор Саха сиринээҕи салаата иһитиннэрэр. Маныаха күһүн быһыыны ылбыт дьон тумууну чэпчэкитик аһарар диэн этэллэр. Дьокуускай бастакы нүмердээх поликлиникатыгар ааспыт күһүн быһа холоон 48 тыһыынча киһи быһыыны ылбыт. Онтон билигин балыыһаҕа күҥҥэ ортотунан сүүстэн тахса дьаҥҥа хаптарбыт сибикилээх дьон бырааска кэлэн көрдөрүллэр. Алтон чакатыгар тумууну бигэргэттилэр. Билиҥҥи көрдөрүүнэн олунньу ыйтан тумуунан ыалдьыы аҕыйаата. Сүнньүнэн оскуола оҕолоро, уһуйаан оҕолоро ыалдьаллар. Оннук. Оттон хамсык ыарыытын этэр буоллахха, хамсык ыарыытынан көрдөрүү биир кэм. Уонна биһи поликлиникабытыгар өрөбүлэ суох вакцина туруорабыт. Сарсыарда аҕыстан киэһэ аҕыска дылы ким баҕалаах кэлэн вакцината ылын диэн ыҥырабыт. Аныгы кэм социальнай-экономическай туруга социальнай эйгэҕэ саҥа быһаарыылары уонна олуктары эрэйэр. Ол быһыытынан бэҕэһээ пенсионнай уонна социальнай страховкаҕа туһуламмыт бүтүн республика таһымнаах мунньах ыытылынна. Манна ааспыт сыллааҕы түмүктэри 2023 сылга туох сорук турарын торумнаатылар. Былырыҥҥы сыл түмүгүнэн икки пуонда уопсай ороскуота 110 миллиард солкуобайынан сыаналанар. Бу сылга үктэнэн баран пенсионнай уонна социальнай страховка систиэмэтин биир ситимҥэ холбоон, дьон-сэргэ, судаарыстыба уонна бизнес салаатыгар өҥөнү туһаныыга судургу хардыыны оҥордулар. Ити мунньахха 34 районтан отделение директордара кэллилэр. Билигин буоллаҕына 2 тыһыынча 22 сыллааҕы үлэбит түмүгүн көрүөхпүт. Уонна 2023 сылга сыалбытын сорукпутун көрөн истэн билсиһиэхтээхпит. Сарсыардааҥы сонуммут итинник. Күн устата сахалыы тылынан тахсар сонуннары көрөргүтүн умнумаҥ. Көрсүөххэ диэри. Бүгүн күҥҥүт үтүө түксээтин, сарсыҥҥы күҥҥүт саргылаах буоллун, күндү көрөөччүлэрбит. Быйылгы сыл Саха сиригэр үлэ сылынан биллэриллибитэ. Онон сиэттэрэн биһиги телевидениебытыгар күннэтэ үлэһит дьону элбэхтэ сырдатар, кэпсиир буолуохпут. Ол курдук бүгүн биһиги биир сэдэх идэҕэ үлэлиир кэрэ аҥаар туһунан кэпсиибит. Наталья Коротких диэн үрдүк вольтаах оборудованиелары кытары үлэлиир инженер туһунан кэлэр сюжекка көрүөххэ. Бу электротехническая лабораторияҕа баран иһэбин. Билигин испытание оҥоруоҕум. Электрическай перчаткалары испытывайдахпыт. Наталья Коротких 2017 сыллаахха Москубатааҕы Горнай институтун бүтэрбитэ. Билигин Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх ГРЭС станциятыгар инженер дуоһунаһыгар үлэлиир эдэр специалист. Докумуону кытта үлэлиирин таһынан, анал лабораторияҕа чинчийии үлэтин ыытар. Бу диэлектрическая перчатка ыллым. Бу маны буоллаҕына бастаан испытание оҥоруохпут иннинэ на герметичность бэрэбиэркэлиибит. Салгынынан толорон баран проколлааҕын суоҕун бэрэбиэркэлиибит. Бу буоллаҕына туох испытание оҥорор аппарат. Бу диэлектрическай перчаткалары бэрэбиэркэлиир. Үлэм соруга диэн оборудованиены кытта үлэлиибин. Высоковольтное оборудованиены кытта сүрдээх эппиэтинэстээх. Онно элбэҕи үчүгэйдик үөрэтиэххэ наада. Онно элбэх бэйэтэ ыараханнардаах. Үрдүк вольтаах оборудованиеҕа эр дьону кытары тэҥҥэ кыыс үлэлиирин күннэтэ көрбөккүн. Наталья саҥа үөрэҕин бүтэрэн кэлэн, бу уустук идэҕэ бэйэтин буларыгар биир идэлээхтэрэ сүбэ-ама биэрэннэр, күн бүгүнүгэр диэри күүс-көмө өйөбүл буолалларын күндүтүк саныыр. Саамай үлэм кэрэтэ диэн коллективым, бэйэм руководителлэрим, саамай бэйэбин поддержкалыыр барытын үөрэхпин бүтэрэн кэлбиппэр барытыгар үөрэтэн, кинилэр үчүгэй специалист оҥордохторо. Саамай онно махтаныахпын баҕарабын. Бу куорат олохтоохторугар, центральнай энергорайоҥҥа үчүгэй сылаас сырдыгы биэрэрбиттэн наһаа үөрэбин. Онно оннук дьоллонобун диэххэ. Наташалыын 2017 үлэлиибит. Бииргэ үлэлээн алтыһан уже 5 сыл, 6 сыл ааспыт. Онтон Наташа наһаа эппиэтинэстээх үлэлээх, высоковольтное испытание измерения, туох скрупулезный баа. Документальный сопровождение бар бас ыныргычүй, физическэй да өттүгэр туох көмө көмөлөһөбүт, ол иһин туох чэпчэки. Нарын бэйэлээх эдэр специалист Наталья сэдэх идэҕэ бэйэтин булан, күн бүгүн таһаарыылаахтык үлэлиир. Баҕалаах, дьулуурдаах буоллахха, кыыһыттан уолуттан тутулуга суох, хайа баҕарар идэҕэ ситиһиилээхтик үлэлиэххэ сөбүн Наталья бэйэтинэн туоһулуур. Дая Барашкова, Евгений Рязанский, Катерина Азарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Күннэтэ биһиги бу Саха сирин бары кинотеатрдарыгар саҥаттан саҥа биир дойдулаахтарбыт, талааннаах режиссердар таҥан оҥорон таһаарбыт сахалыы киинэлэри көрөбүт, кэрэхсиибит. Онтон кулун тутар 16 күнүгэр биир ураты күүтүүлээх, кэтэһиилээх саҥа киинэ премьерата сүрэхтэнээри турар. Онон ханнык киинэ буолаары турарый? Кэлэр сюжекка билсиэххэ. Бу саас саамай кэтэһиилээх премьерата «Почти как все» диэн комедия, драма, мелодрама курдук жанрдар холбоспут киинэтэ буолар. Бу туһунан биһиги бу киинэ режиссерун кытта Ларри Яковлевтыын кэпсэттибит. Бу идеябыт туохха кэлбитэ студенный иһдин кэлбитэ сөп. А студенный да, студенный иһдин 2011 сыллаахха кэлбитэ идея. Онно дьэ ол сааны киинэ сыаным суох этэ. Онно табаарыспынан кытта Георгий Пинигин диэн Манык бастакы драф суя хатаабыт. Оны хатан туллакка атын тукудаабыт. Почти как все ден. Идеябын тукудаапы кимин кытта көсөдүм. Күскө барды кимин кытта көстөм албытым Дима Потапов. Она Дима Потапов меха образ персонажа был бы. Кине олого ботах, но кинеха магыны бай персонаж бут. Әме ыргыт, әме музыка ая хайы. Прототип курдук. Прототип курдук, ага. Но только бу персонаж манык уратылах инвалидный ылымыт, то есть биле төрүттүн ботах кинеха. Онно олен ити персонаж билер это хада хамын, сүйен, олен драматын надо идти. Чекепсе. Ота бэһэ канартык. Бу проектка биллэр блогер Владимир Дормидонтов улахан экраҥҥа маҥнайгы холонуута буолар. Ону тэҥэ бу киинэҕэ сүрүн оруолу Айал Винокуров толордо. Ханна көҕүттүн? Явно кыстан болуқтан. Кыгыта билсистин да. Дьэ, бу туох туһунан киинэний? Ийэтин күүтүллүбэтэх командировката, киирбит тахсыбыт эдьиийэ Тина, эмискэ хантан эрэ көстөн кэлбит көрүдүөс доҕоро Айсен. Бу барыта Дима чуумпу уонна биир кэлим олоҕор эмискэччи уларыйыылары киллэрэр. Дьоруойдар иһинээҕи иирсээннэрэ туохха уонна ханна тиэрдиэхтэрэй? Оҕо сааһын доҕоро Айсен тугу кистиирий? Саҥа билсибит кыыһа Эмилия сыһыана кырдьыктыы истиҥ буолуо дуо? Бу ыйытыыларга хоруйдары көрөөччү киинэни көрдөҕүнэ билиэҕэ. Түүҥҥү куораты көрдөрүм. Тоҕо биһи маннык эмискэчи кэпсэтэн бүтэ Сатырбын мечик. Хас дас рутины? Он икис. Давай. Илигин аҕал. Кулун тутар 16 күнүттэн Саха сирин бары киинэ театрдарыгар көрүҥ. Станислав Федоров, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Мин төрдүс уровеньҥа тахсарга бэлэммин. Даже бэһискэ. Ити курдук олоххо бар көстүүнү көрдөрөр саҥа киинэни биһиги кулун тутар 16 күнүттэн Саха сирин бары киинэ театрдарыгар бары даҕаны оттон ыччат дьон ордук дьэн тириһиргээн көрбүт буолуохтаахтар. Дьэ, көрүөхпүт, истиэхпит. Сөп оттон күндү биһиги көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл санатабыт, кэпсиибит, саха сатаабата суох кинигэни эһиги өссө даҕаны булан ылыаххытын сөп. Өскөтүн эһиги бу кинигэни булбакка сылдьар буоллаххытына, араас филиаллартан ылыаххытын сөп. Ааһан иһэн бу НВК-ҕа киирэҥҥит 112 даҕаны кабинеттан атыылаһыаххытын сөп. Блес маҕаһыыннарыттан уонна айар национальнай кинигэ кыһатыттан эһиги атыылаһыаххытын ылыаххытын сөп. Буоларын курдук сигэннэн эһиги тута биэриилэри киирэҥҥит эмиэ көрө, истэ, билэ сылдьыаххытын сөп диэн санатабыт уонна кэпсиибит. Билигин WhatsApp илдьиттэргэ Ньурба Маалыкайыттан төрүттээх куорат намыгар олорор уолбутун Алексеев Данил Васильевиһы сокуоннай сааскын туолбуккунан уонаҕыс сааскынан эҕэрдэлиибит. Кыһаллан игиэҕин этэҥҥэ туттаран, баҕалаах үөрэххэр киирэн тапталлаах идэҕин буларгар баҕарабыт. Эр киһи буоларыҥ быһыытынан ытык иэскин толорон, иэс сиргин көмүскээн, этэҥҥэ армияҕа сулууспалыыргар баҕарабыт. Доруобай буол, Ньурбаттан аҕаҥ, эбээлэриҥ, эһээҥ, Айгыына уонна аймахтарын, илдьиттэрин, эҕэрдэлэрин ыыталлар. Сотору кэминэн биһиэхэ муус устар фестиваль туһунан, добровольческай хамсааһын туһунан Айыллаан Винокуров кэлиэҕэ. Өссө төгүл үтүө мааны сарсыарданан күммүт сандарычытыкта мантан салгыы дьэ үлэҕэ үөрэххэ ким уһуйааҥҥа барааччыларга опсайынан бука барыгытыгар эһиэхэ үтүө эрэ күнү баҕарабын. Күннэтэ биһиги оттон сандал саас кэлээтин кытта бэйэбит бу сирэйбитин, кожабытын даҕаны көрүнэ сылдьыахтаахпыт харыстанан эрдэттэн диэ. Итиэннэ оттон доруобуйабыт чөл туруктаах буоларын туһугар дьыл ханнык даҕаны кэмиттэн тутулуга суох иҥэмтэлээх бэйэбит продукциябытын аһаатахпытына биһиги доруобуйабыт бөҕөх уонна хассыҥыга эрэллээх буолабыт. Ол курдук нөмүгүтээҕи килиэби оҥорон таһаарар собуот фубу курдук Д битэмииннээх килиэби Саха сирин олохтоохторугар атыыга таһаарда, онтон Д битэмиин ордук чуолаан бу хаскы кэмҥэ киһиэхэ олус наадалааҕын киһи барыта билэр. Бу килиэп эпидемиологияҕа уонна гигиенаҕа киинин лабораториятыгар анал чинчийиини ааспытын түмүгэр буһан тахсыбыт килиэпкэ Д битэмиин нуормаҕа эппиэттиир хастааба баары быһаарыллыбыта. Ону таһынан бу килиэпкэ эбии магний, железо уонна фолиевай кислота баар буолан Д битэмиин иҥэмтэлээх буоларыгар туһалыыллар. Д битэмииннээх килиэп атыыга таҕыста, онон хас биирдии ыал доруобуйаҕытын көрүнэн нөмүгүтээҕи килиэби оҥорор собуот оҥорон таһаарар килиэбин хубу курдук халлаан күөх салапааннаах кинигэни эһиги килиэби атыылаһаҥҥыт күннэтэ сандалыгытын уонна бэҕит доруобуйаҕытын туруккутун бөҕөргөтө сылдьыҥ диэн эһиэхэ этэбит ыҥырабыт. Сандал саас буолла. Ол эбэтэр саха телевидениетыгар бу биһиги биир идэлээхтэрбит Веснана НВК диэн аахсыйанан улуустарынан айаннарын саҕалаатылар. Ааспыт сырыыга Өймөкөөҥҥө, ыраах сытар улуустарга Сунтаар Бүлүүчээнигэр айаннаан тиийбит уонна Амма улууһугун эмиэ нэһилиэктэринэн сылдьан элбэхтэ бу олохтоохтору кытта көрсөн, үлэһит дьону, норуоту кытта кэпсэтэн, биирии быһыытынан биһиги эфирдэрбитигэр элбэхтэ тахсыбыттар. Онтон бу сырыыга эмиэ саҕаланар кулун тутар сүрбэһис, сүрбэ биирис күннэргэ биһиги биир идэлээхтэрбит Кэбээйи улууһун Мукучутугар тиийиэхтэрэ. Биһиэхэ быһа сибээскэ даҕаны тахсыахтара уонна бу Мукучуга кинилэр быраастары кытта тиийиэхтэрэ. Онон олохтоохтор дьэ үөрэ-көтө көрсөөрүҥ, исписэлиистэргэ доруобуйатын көрдөрүнээриҥ уонна буоларын курдук нэһилиэнньэни кытары көрсүһүү, атах тэпсэн олороҥҥут эһиги бу саха телевидениетыгар ханнык биэриилэри ордук кэрэхсииргитин, туох тиийбэти, туох ханнык боппуруостардаах буоллаххытына тута эмиэ ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп диэн этэбит. Кулун тутар сүрбэ, сүрбэ биирис күннэригэр сандал саас бу саха телевидениетыгар дьэ саҕаланыаҕа. Чөл олоххо биһиги тардыһабыт, үгүс ыччат дьон-сэргэ спордунан күүстээхтик дьарыктанар. Онтон билигин Дохсун спорт киинигэр ох саанан ытааччыларга биһиги устар бөлөхпүт тиийэ сырытта, кинилэр дьарыктарын көрдө, кэтээтэ билигин кэлэр сюжекка. Саха омуга ох сааны былыр булка-алка туттара. Сыл-хонук кэм-кэрдиис уларыйыытын кытта өбүгэ саҕаттан кэлбиттэрил күн бүгүн умнуллубакка спорт биир сэҥээриилээх көрүҥүгэр кубулуйда. Дохсун спорт киинигэр оҕунан ытааччылар баскыһыанньаттан ураты хас күн ахсын дьарыктаналлар. Биһиэхэ үчүгэй диэн травмоопасная суох, уонна арыы били нагрузката кыра, били оҕолор кыра сылдьаннар наһаа нагрузкаларын сөбүлүүрэллэрин сөбүлээбэттэр бытын охсо өссө интэриэһинэй элбэх киинэ мультик баар эти храброе сердце мин көрөн бараннар хорох кыргыттар ону сөбүлээн бараннар фанаттааннар манна кэлээччилэр. Тренердэр дьарыктанар бөлөх түмсүүлээх буолуохтаах дииллэр, эти-сиини эччийээһинтэн ураты уһуйааччы оҕолорго бэйэ-бэйэни кытта алтыһыыны, өйөһүүнү сайыннарар сыаллаах үлэлиир. Мария Тараярова оҕунан ытыынан дьарыктаммыта бэһис сылыгар барда. Кубок генпрокурора диэн Арассыыйатааҕы таһымнаах күрэххэ кыайан успуорт маастарын нуорматын толорбута. Бу спорт кыраһыабай көрүҥнээх урукку психологически там бэйин хайдах уоскутаргын билиэххин сөп там көссүгэр баҕар туһалааҕа буолуо. Оҕунан ытыы тэтимнээхтик сайдан иһэр. Инники сылларга бу көрүҥҥэ олус аҕыйах күрэхтэһии ыытыллар буоллаҕына, билигин биллэ-көстө элбээн, оҕолор ситиһиилэрэ үгүс. Билигин бу 18 метра ытабыт дистанцияҕа. Бити более улахан буолан, улахаттар более уһун дистанция ыталлар. Оттон кыракыйдар более кыракый, например, 12 метраҕа. Оттон более разминкаларга игин 3 метра ытаччыбыт. Бу көрүҥүнэн ким баҕалаах сааһыттан тутулга суох дьарыктаныан сөп. Хаһан баҕарар саҕалыырга уустуга суох диэн ытар дьон кэпсиир. Хас баар хаастарын дьарыктанан хаалык хаһар олор оҕолор 11 хаастарыттан кэлэллэр, манна 10 хаастаах оҕолор бааллар, уонна өссө эбиитин дьоннор кырдьар хаастар да кэлэллэр. Уонна мастердарын да оҥороллор, международниктарын да оҥороллор. Бу биһи ааспыкка чемпионат России Питер биир киһи 55 сааһыгар мастер спорта международный класс ылбыта, уонна Кубок России кыайбыта. Хаһан баҕарар успуордунан дьарыктанары саҕалыыр хойут буолбатах, ол да буоллар төрөппүттэр оҕолоргутугар успуорка тапталы кыра саастарыттан иҥэрэргэ дьулуһуҥ. Бу курдук күүһү-уоҕу түмэр санааны сааһылыыр успуорт көрүҥэ өссө да инникилээх. Ньукулай Сүөдэрэп, Андрей Асекритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнү үксэтиҥ. Билигин Ньурба улууһугар тиийэбит. Бу ыытааччыларга аналлаах күөн күрэс ыытыллыбыт эбит, буолбут эбит. Бу тэрээһин туһунан билсиэххэ. Ньурба улууһун Николай Чуораатынан Кыталык культура дыбарыаһа быйыл төрдүс төгүлүн «Я ваш конференция» диэн республикатааҕы күрэҕи ыытар. Бу бырайыак ааптарынан Римма Сидорова буолар. Отон күрэхпит историятын кыратык ханаан ааһар буоллахха, 2 тыһыынча баһыллаах хаан бастаан ыытыллыбыта. Ол күрэхпитигэр кылаан кыайыылааҕынан Николай Афанасьев Айдаман Бүлүүттэн буолбута. Онтон иккис күрэхпитигэр Горнай улууһуттан Бэрдьигэстээхтэн Леонид Тарасов кыайыылаах буолбута. Онно былырыын бу Нижний Бэстээххэ ыытыллыбыт күрэхпитигэр бэйэбит уолбут Ньурба улууһун ыытааччыта Егор Михайлов кылаан кыайыылаах буолбута. Бу күрэххэ чахчы уһулуччу талааннаах чаҕылхай ыытааччылар кэлэн кыттаннар бээлэрин холонон көрөллөр диэн ата биһиги эрэнэбит. Бу Кыталык культура дыбарыаһын иһинэн үлэлиир проект буолар. Эппиппит курдук төрдүс сылын ыытыллар уонна манна сүрүн спонсорынан Кыталык культура дыбарыаһа бэйэтэ буолар. Урукку сылларга тон призовой бастакы кыайыылаах 35 тыһыынчаны ылар буоллаҕына, быйылгы кыайыылаах 5 тыһыынчаны ылыаҕа. Онон уолаттарбытын долгуйа Ньурба көрөөччүлэрэ, истээччилэрэ күүтэбит. Күрэх сылтан сыл суолтата улаатан, кыттааччытын ахсаана кэҥээн иһэр. Ол курдук былырыын Мэҥэ Хаҥалас улууһугар ыытыллыбыт. Манна Ньурбаттан биллэр тамада, ырыаһыт, ыытааччы Егор Михайлов бастаабыт. Мин опсияны бу Кыталык культурада бырыһыгар үлэлии битим 2016 сыллаахха. Бу 2017-тэн ча 18-тан иҥэн буолуо, ча быһыан атаққан хаңаран иҥэрэр буоламмын тахаңара иҥэрэ үлэлээбитим тэһин хасыл болла. Түө тиһин хыл болла быһылаах. Оноттон бу проект ааптара Рима Ивановна Сидорова буолар. Киноттон бу маҥнайгыннан хаҥарар бар элбэх отто миэхэ күүс көмө буолбута. Ханна эрэ иһин биир киһи ыһыаҕан булла. Манна ыһыаҕан, итиннэ ыһыаҕан, онтон үрдээх үчүгдүк бэлээн амалаан көннөрөн биэрэр. Киһи тамадалыырыгар бу тамадалаан хагалыырбар бу проект үрдээх күүс көмө буолла диэтэхпинэ ыыспатым буолу. Тоҕо диэтэххэ киһи тылын хаппааһа үрдээҕин диэн манныкка биллэр эбит. Маннык күрэхтэргэ кыттан атын уолаттары көрөн, уоннаттан тамадалыырбар үрдээх тамадалыырбар төһүү күүс буолла. Үчүгэй баҕайы, онон дьэ бу билигин аттан тамадалыы сылдьар кэммэр дээрэ били урукку курдук буолбатах арый били чэпчээбит курдук билигин холобур хаҥарар бар. Күрэххэ кыттааччылар тылларын баайын, саппааһын, саҥарар иҥэрэр ньымаларын, тутта хапта сылдьалларын уонна көрөөччүнү кытта кэпсэтии жанрын төһө баһылаабыттарын быһаччы эттэххэ барытын тургутан көрөллөр. Быйылгы сүрүн бириис 50 тыһыынча солкуобай. Бастыыр иһин хас да улуустан бастыҥтан бастыҥнар номнуо сайаапкаларын ыытан, «Я ваш конференция» күрэх кулун тутар 18 күнүгэр Ньурбаҕа ыытыллыа. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саҥа күн, Ньурба. Күндү көрөөччүлэрбит, бу ый кулун тутар 24, 25 күннэригэр Муус устар ыччат бэстибээлэ түмүктүүр тэрээһинэ буолуоҕа. Бу күннэргэ улуустарга сүүмэрдиир түһүмэх эмиэ түмүктэнэн эрэр. Билигин биһиги Саха сирин волонтердарын кытары үлэлиир киин салайааччыта Айлан Винокурова кытта кэпсэтиэхпит. Уопсайа бу 5000 кэриҥэ уопсайа ди аха сайаапка диэн иһитиннэрдилэр уонна кулун тутар 16 күннэргэ сүүмэрдиир түһүмэх түмүктэнэр. Онтон иһиэнэ биллэн турар волонтерскай хамсааһынан ити хайысханнан үлэ. Де, ити хайысха хайдах болар? Оттон тиэтин харбытын курдук жик быйыл Муус устар фестивальга сүрүн 12 хайысха киирдэ. Ол онтон биир хайысхалара буолар биһиэхэ бу «Твори добро» диэн добровольчество хайысхата буолла. Ол хайысхабытынан, ол хайысхабыт чэрчитинэн быйыл биһи республикаҕа бастакытын бу «Доброволец Якутии» диэн улахан республиканскай премия ыытан эрэбит. Ол премиябытыгар оттон бу 12 хайысхалаах бэйэтэ эмиэ 12 номинациянан бэриллэр, нууччалар тэххинэ дии. Оннуттан бу республикабыт үрдүнэн бу добровольческай хамсааһыннар, волонтердар бэйэлэрэ онтон бу кырдьыктыы мин хайыыбын бу премия кыттыахпын сөбөбүт диэн бэйэлэрин опыттарын бэйэлэрин оттон бу холобур волонтерстволыыларын тухары мунньубут бэйэлэрин билиилэрин көрүүлэрин бигэргэтэ бу премия кыттыахтарын сөп. Премиябыт оттон бу бу күн бүгүн холобур бүтэһик күнэ заявка хомуйааһыммыт. Кинилэр оттон бу тутатына муус устар сайтыгар киирэннэр заявка түһэрэннэр кыттыныахтарын сөп. Бу биһиэхэ республикабытыгар баар волонтердарбытын, добровольцтарбытын өйүүр бириэмийэ диэххэ наада. Биһиги бу хайысхалары атын харар буллахына волонтер года диэн хайысха баар, событийный волонтер, социальный волонтер. Бу ол таһынан өссө бу улуус улуустарга туспа күрэх эмиэ номинация баар да, холобур бу саамай үчүгэй волонтерскай улуус диэн да социальный проекттар тустарынан номинация бар. Ону барытын эти муус устар сайтыгар киирэн көрүөхтэрин сөп, билсиэхтэрин сөп. Бүгүн боттон 12 түүн 12 чааска сайаапканы хомуйабыт. Ыыппыт дьоннортон кыттыыны ылаллар. Ото ыччат төһө билэри, төһө көхтөө ото муус устар бу фестиваль хин хаһыс таҕан төгүлүн тыллар? Үһүс төгүлүн тыллар уже. Онто кырдьык бу фестивальтон этэн харар буоллаххына биһиги бу ыччат уонна социальной коммуникация министерствете тон тэрийэн ыытар республика правительствотын кытта дии. Оннуттан бу фестиваль тон уже үһүс төгүлүн ыытыллар диэн олта бу биһи ыччаппытыгар кырдьык туһалаах фестиваль дии саныыбын. Тоҕо диэтэр оттон кини бэйэтэ бу республикабыт араас талааннаах ыччаттарын булан таһаарар диэххэ. Да, холобур, музыка өттө буоллун, IT хайысха буоллун, экология хайысхата буоллун, да. То есть туох бар биһиги олохпутугар бар хайысхабытын барытын хабар. Ол иһинтэн ол хайысхалартан бу чаҕылхай ыччаппытын көрөн туох диэххэ сөбүй? Таһаарар фестиваль диэххэ сөп да. Кыаҕа биэрэр дии, сайдар кыаҕа. Сайдар кыаҕа, сайдар кыаҕа биэрэр. Той дахантан бастакы фестиваль кыттыбыт кыттыылаахтар, кыайыылаахтар билигин холобур уже ситиһиилээх дьоннор да бааллар да, республика биллэр ырыаһыттар да баар буолбуттара да, холобур онтон таһынан холобур бу IT сфераҕалар буоллаххына эмиэ билигин бу IT парка уже туспа резидент буолан үлэлии сылдьар да дьоннор бааллар дии. Онтон ити сайаапка биэрдилэр, онно бу кэм устата холобур ити эһиги волонтердаргытыгар туох хамсааһын, туох үлэ, үөрүйэх сатабылы барыахтарай? Онтон кинилэр хайаапка биэрэн бараннар бу ый сүрбэ чыһылатыардылы кэтэһэллэр. Сүрбэ чыһылатыардылы биһи кинилэргэ уже тому комиссия мустан үчүгэйдэртин үчүгэйдэри талан бу ый сүрбэ түөт күнүгэр кулунтар сүрбэ түөт күнүгэр биһиги кинилэри оттон бу улахан тэрээһиҥҥэ ыҥыраммыт бу премияны туттарыахтаахпыт. Онон таһынан Муус устар фестивальга волонтердар үлэлииллэр. 100 волонтер үлэлиэҕэ. Бу фестиваль ыытылларыгар көмөлөһөр волонтердар, эдэр ыччат. Онон холобура бу хас даҕаны кэм устата үлэлээбит волонтердар бэйэлэрин оттон көрдөрөр, кыахтарын оттон бэйэлэрэ хайыр кэмнэр, тургутан көрөр кэмнэрэ буоллаҕа дии. Онон оттон толлубакка бүгүн 12 чааска диэри. Түүн 12 чааска болта хайаапкаларын биэрэннэр кыттыахтарын сөп күүтэбит. Бу муус устарга киириэхтэрин, бу иһирдьэ холобур кэнсиэрин көрүөхтэрин, уопсайынан бэстибээл кыттыахтарын баарар буоллахтарына, хас биирдии хайысха обязательно кыттар эрэ дьоннор киириэхтэрэ. Аха, ол иһин обязательно барыгытын ыҥырабыт. Аха, уонна тон бу муус устар бэстибээлгэ биһиги кырдьыктаҕына бары ыччаты ыҥырабыт, бэйэҕитин холонон көрүҥ, уонна тон бу биир хайысха добровольческай хамсааһын буолар, уонна тон өссө даҕаны 12 араас хайысхалар бааллар. Онотон Айыллаан Винокуровка эйиэхэ барҕа махтал буоллун, кэлэҥҥин сырдаппыккар биһиги күн күн ахсын бу курдук муус устар бэстибээл туһунан көрөөччүлэрбитигэр кэпсии сырдата олоробут. Онотон Истииппит курдук, волонтердар баар эбит буоллаххытына эһиги бүгүн 12 чааска диэри сайаапкаларгытын ыытыаххытын сөп. Өссө даҕаны бириэмэ баар диэн санатабыт. Онтон бүгүҥҥү күҥҥэ сэрэдэ күн хасыардааҥы саҥа күн биэрибитин биһиги манан түмүктүүбүт. Күн хассын эмиэ көрсүөхпүт. Көрөөччүлэрбит эһиги онтон бүгүҥҥү илдьиттэри аахпата диэн баалаамаҥ, оттон хассын эмиэ суруйаарыҥ, сонуҥҥутун үллэстээриҥ. Элбэх сонуннаах, кэрэгэтсээн кэһиилээх хассын көрсүөхпүт.